Mal mi di̱i̱l ɛm. Cɛ nɛr yɛn i̱ diaal, all my friends and families. Ni ti kɔn i̱ caŋ wish happy birthday. Thank you so much. Kɛ yɛn diaal mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. I just did it this morning kɛ ŋäc yɛn cieŋ Mɛrkɛ mɛ ni na lɛn. Program dä is too full. But ba raar kɛ wun nɛ tɛk ɛn ba bɛ lar jɛ yɛn than bärɛ nyɔl wi̱i̱ tɔy. Ca bi jɛ ɛny mi kɛ ŋuan bi la 30 minute kɛ ga duel gɔrɛ kɛ tɛ ti ŋuan ti bä wä lät. Kual cɛ rɔ kulo yuth kam ni tɛ nyam mi tɔ tɛ nin. Bärɛ yuth kä kam kɛ nɛ kɛ and then bärɛ jɛ mi wɛ kɛ and then bärɛ lan tiɔk yɛn. Thank you so much, tɛ lɔc mi di̱i̱t lɔŋ. Min ben ŋäraar kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k cik bi ŋuan lɔŋ. First, tekɛ tension kä Makal. Kɛ Upper Nile tekɛ tension kä Makal, kamɛ tɛt kä rɔ̱diɛn tekɛ tension bä ruac thi̱n. Kä tɛ ti ŋuan ti diɔ̱k kɛ thi̱n ti dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Kamɛ tɛt kä rɔ̱diɛn tɛt. Ɛ lap tɛt tekɛ kɛ tension kä rɔ̱diɛn ca mëë ca lät kä nuɔrä ca nyɔk lät kä tɛt nuɔr bikɛ yiëth kä rɔ̱diɛn tɛt. So tekɛ tension nɔnɔ bɛ kulɛ kuën yɛ kɛ duɔ̱p kɛ duɔ̱p mi nan lɛ rɔɔdɛ. Rɛwdɛ min dɛ diɛn. Mi dan canɛ ruac thi̱n cɛ kɔ ruac kɛ yɛ news rɛwdɛ bä nyɔk lat tɛ duŋ kä ɣöö thok gɛr kɛ jɛ kä South Sudan ɛ ɣöö thok bɛ la thok janä. Thok gɛr kɛ jɛ kä South Sudan ɛ ɣöö bɛ la thok janä. Kɛ ɣöö mëë ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ mëë dan ɛ ɣöö ba nuɔrä ba control di. Diɔ̱k yɛn finally bä ruac kä wunɛ ni ma ji̱ ram ma politician kɛ go̱r bi politic ŋa̱c ma ji̱n gar ma go̱r bi politic bi ɛ ŋa̱c. Thank you for happy birthday. Thank you so much, Mars. Bä ruac kɛ wunɛ ni ɛn ruac kɔnɛ mɛ muc kɔn riɛk kä South Sudan ɛ. Ɛ luŋu ciötdɛ cɔal jɛ di kä tuɔɔk ɛ nɛy. Kä nɛy di nyin ŋuan la luɔc yɛ jɔw ni ciaŋ mi cɛ tëë mi ci tuɔɔk bɛ bɛ kueny yɛ kɛ cokɛ. Ɛ yɛ kuak kuën mi nan ci lar kä South Sudan first bɛ wä tuɔɔk kɛ number 4 ba kulɛ ben kä broken news kɛ ŋuɔdɛ. Ɛn i̱ 50 ŋuɔdɛ. Broken news ti kɔn in ti ku min tuɔɔk luŋu. Style mɛ kɔ liɛp in na kɛ jɛ ni lat mɛ bi ku liŋ jira mɛ la ŋal bin kɔ bi bɛ la bi bi liŋ mi gɔaa ci bi liŋ mi ɛn wal bi loc kä video. Style kum na kä South Sudan a Balalier ideology. Min kum na kä South Sudan a Balalier ideology. Maulana a Balalier ideology. Mëë tuɔɔk kɛ kɛ 1970s. Ɛn a Balalier ideology tuɔɔk jɛ kɛ 1970 kä jɛ nɛ form JCE. So JCE kul bä form kɔ bä kulɛ tekɛ ma gaŋ jɛ mɛ cɔalɛ JCE. Mɛ cɔalɛ Jieng Council of Elders. Mɛ biɛ kulɛ gaŋ ɛn ideology. Ideology mɔ cuɔ tuɔ kɛ näk gɔ̱a̱rä nuɔrä kɛnɛ pananä nuɔrä. Including cɛ kɔn jiɔ mɛ dan wut in cɔalɛ panan in cɔalɛ Garamɛ, Gatdet Cɔlirä na Balalier kä Jubɛ kɛ ya lueŋ. So ti nyin ŋuan ca kɛ lat ca leader nuɔrä ya kɛ na panan nuɔrä ya kɛ na ca ni ti nyin ŋuan ca kɛ assassinate. In ram mɔ leader mɔ dee bɛ raar kä nuɔr mɔ dee dit mɔ dee na both diɛw ni cikɛ wä bikɛ liw kɛ lɔrä. Ɛ te diaal a tɔ bikɛ la assassination ni nyin a Balalier ideology. Ana kwes ŋut a beny ŋuɔk kä bɛ jɔk a bad ana kwes ŋut a beny ŋuɔk kä bɛ jɔk a bad ana kwes. Ma ram ti tek a thil a riɛk. Ka na tɔy kol a gɔaa ma ka kär ŋa na tɔy ɛn tɔy tuɔɔt ma ka ŋa na tɔy a kɛn ŋut a gɔaa. A Balalier ideology a jɛn in näk Gai Tut, jɛn in näk Cuɔ Dɛŋ, a jɛn in näk Nyuɔn Bany, a jɛn in näk Gara kɔn dial, jɛn in näk Matip. Ideology duŋ a Balalier. Jɛn in näk Matip, a jɛn in näk Gatdet, jɛn in näk Taŋginyɛ, a jɛn in yiɛn Gat Macar. Ideology duŋ a Balalier. Ji̱ di kɔn liep nɛn wä ba Gat Macar ba lony Gat Macar ca bi lony. Liɛŋɛ yɔrɔ riɛm mɛ run kɛnɛ mɔlɛ bia bɛnɛ kɛnɛ lat mɛ. Gat Macar ba lony ba lony ko̱r. Gat Macar mɛ ba lony ba lony kɛ ko̱r ca bi lony kɛ ruac. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn di kɔn la nɔn ba nɛ ruac lɔr ba rɔ lar jɛ yɛn nyin ŋuan Gat Macar mɛ ba lony kɛnɛ kɔŋ kɛnɛ wurin cɔal gat ya yɛn kɛn diaal. Gaat nuɔ̱t ya yɛn mɛ ba kä luny. Ba kä luny kɛ ko̱r cakɛ bi luny kɛ ruac. Ideology duŋ Abel Alier. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Lɛt ni tɔ̱ kɛ ideology diɛn. Ideology duŋ mɛ tekɛ America mɛmɛ ɛ lap ciaŋ tekɛ America mɛmɛ mi ca lat ɛ Abraham Lincoln kɛnɛ group dɛ. Ɛ dirɛ ɛ wuri alɛ George Washington kɛnɛ group dɛ. Ŋut ɛ lat dɛ ma ciaŋ walɛ nɛ. Ideology mi ca sɛ dɛ Queen kä London. Ŋut dɛ kä British ŋut lat dɛ ma ciaŋ walɛ nɛ. Ideology mi ca sɛ dɛ French kä French ram mi ciɛ sɛt Napoleon Bonaparte kä adiɛn ŋut lat dɛ ma ciaŋ walɛ mɛ. Any country la sɛt ka ideology group mɛ ma yɛn bɛ kulɛ ruay kɛ group in dɛ diɛn. Bɛ ni to kiɛ ni ti kɔn kulɛ ruay bɛ rɛkɛ bɛ kɛ thuk kɛn dial bɛ kɛ na. Ideology mɛ la lät ɛmɛ bum jikɛ. Ideology Jewish kɛnɛ Christian ɛ jɛn kua näk ni Jesus. Ideology kueer Christian la Christian kɛnɛ Jewish kueer ɛ kui̱r kɛ ɛ jɛn kua näk ni Jesus kua ideology Jesus bɛ raar kɛ wunɛ ni bɛ naath bɛ kɛ cieny bi ɣɔw bɛ gɔaa. Ideology duŋ Jesus. Lo̱kɛ jɛ Jewish, ɛ Jewish bi te na ideology duŋdiɛn mi na ni ca lɛlɛ kɛn mi ca sɛdɛ kɛn ji̱ Jewish bi län ni jɛn. Mëë cikɛ gem cuɔ Jesus cuɔ na cuɔ ŋa̱th kɛ wunɛ nɛ kuɛ ruac bärkɛ kɛ ka ideology diɛn. But ko ci Jesus ca ideology de cɛ yiath piny cɛ buɔm tɛk principle. Cɛ ideology Jewish cɛ juɔc in cäŋ a walɛ mɛ in the future run. Cɛ tekɛ nɛy ti lat kɛ jɛ kɛn ti tɔ ti kua jɛ implement kɛn kɛ wä Jesus nak kɛ jɛ baŋ kä Jesus dun ɛ thuɔ. Ɛmɛ ni cäŋ a walɛ mɛ ci ideology Jesus cɛ ben nhial. Ci Islam rɔ bi nyɔk jiɛn ka ideology de kɛ Muhammad kä wä bi län ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca nyɔk a duɔy piny. Ci religious ci gua̱a̱n te thuɔ. Ci na ku ben kä wunɛ ni ɛn täätɛ mɛ kui̱r ni economic kɛnɛ technology. Ci British kɛnɛ America mɛ kɛ wä kɛ English speaker. Ca thaŋ thunɛ diaal ca kɛ duay piny kɛn ci län English wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dan ci län Greek mi dan ci län English mi la ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di ruac di ni Greek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. And then ca na bɛ duay piny ɛ English. The same thing kä South Sudan ideology nuɔrɛ mi dan nuɔrɛ kɛn ite kɔla ruac kɛn a kɛn ite buɔm buɔm ni kɔla ruac kɛn a kɛn. Ɛn täätɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ ben nhial kɛ ideology nuɔrɛ kɛ wä kɛn bum kɛ banɛ kɛ duay piny banɛ buɔm nuɔrɛ banɛ duay piny. Banɛ buɔm banɛ jɛ mac kɛ nuɔrɛ. Kä buɔm banɛ jɛ mac kɛ nuɔrɛ di. Buɔm banɛ jɛ mac kɛ nuɔrɛ banɛ kɛ jak kɛ nuɔrɛ bikɛ nyieny kam nɛ kiɛn ba nɛ kiɛn buɔm buɔm ba kɛ nɛ kɛn kärɔ̱diɛn. Ideology mi ci duŋ Abel Alier ɣöö nuɔrɛ ba nɛ di buɔm buɔm kiɛn ba kɛ nɛ kɛn kärɔ̱diɛn. Ci ku thuɔ̱k ɣöö ca rɔ ku nɛ kärɔ̱diɛn. Banɛ kɛ nɛ di kɔn nak nɛ banɛ ku bi nyɔ yɛnɛ banɛ ku lɛ ben nhial kɔn ja̱a̱ŋ. Which is in a halfway cikɛ succeed. In a halfway cikɛ succeed. But halfway in the diɛn kä kɛ succeed ko ca bɛ mir ɛn a den tɔŋ ni ca bɛ mir. Nɛ ti kɔn in go̱r kɛ ba ŋa̱c yɛn wun ni bum ni wun a bia tekɛ ideology bia tekɛ thukdun mi ruac kɛ yɛ. Jiɛn ku ruac ŋa thuk nuɔrɛ kualɛ muɔ̱ny thuk nuɔrɛ promote. Cɛ wä kuɛ thuk li̱th ni kä cɛ wä kuɛ thuk jalap ni muɔ̱ny ni thuk nuɔrɛ promote kɛ thuk nuɔrɛ ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma gaat. And this is what I'm going through. Ɛn wun nɛ thok nuɔrä ba liŋ. Ideology mëë cieŋ kɛ nuɔrä ni wal bɛ luny jɔw. Buɔ̱m nuɔrä mëë wal te nuɔrä bɛ luny jɔw. And that's what I'm working on it. Cɛ lɛ ni rɔɔdɛ dɛn tɔaŋ bɛ te bɛ lɛl ba cɔl ni ɔn lɛ ni wun nuɔrä. Li mi cɔl ni nuɔrä bɛ thok nuɔrä bɛ buɔ̱m ciɛ thok dɛ ciɛ thok dɛn tɔaŋ. Thank you for wishing me a birthday. Thank you, Deng. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r thok nuɔ̱ɔ̱rä bɛ buɔ̱m ciɛ thok dɛn tɔaŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä ɛ thok nɛɛnɛ ti naath to nuɔ̱ɔ̱r ti ruac kɛ kɛ nɛy ti naath ciɛ thok dɛn tɔaŋ. Thilɛ thok mi cɔal ɛ thok dɛn tɔaŋ. Thok nuɔ̱ɔ̱rä bɛ promote kä ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ promote ɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ ciaŋ dɛn tɔaŋ. Ɛ ciaŋ du ji̱n identity du ciɛ identity däŋ ɛn dɛn tɔaŋ, identity däŋ ɛn cɔal ɛ dɛn tɔaŋ du a ciötdä. But ciötdu Nuäär ɛ ciötdu ji̱n a ideology dun kɛnɛ ciandu mi cieŋ kɛ ji̱ go̱r kɛ ɣöö ba bath ɛ ja̱ŋ. Go̱r kɛ ba bath ɛ ja̱ŋ. Bi ruac kɛ thok ja̱a̱nä, bi duth ni bul ja̱a̱nä, bi nyin ja̱a̱nä lät, ba nyiëku kuɛn ja̱a̱ŋ, bi nyinku diaal bikɛ la nyin ja̱a̱nä. Ɛ mi ca set a bɛ lɛ liɛɛr mi cɛ set kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ, bi la kɛn kɛ ruac kɛ naath kɛn kä ŋɔa diaal bikɛ wä kɛ thok ja̱a̱nä, kä ŋɔa diaal ba lɛ kɛ thok ja̱a̱nä. Tuɔɔk jɛ a bɛ lɛ liɛɛr ni kɛ 1970. Ciɛ nɛy ti kɔn gak kɛ jɛ di̱t Nuɔɔrä cɛ kɛ na. Di̱t Nuɔɔrä ti gak kɛ jɛ cɛ kɛ na kɛn diaal cɛ kɛ thok. Ci dɔɔni ni duan kiɛn. Ci dɔɔni ti go̱o̱r kɛ mi̱eth. So ti kɔn duan kɔn go̱o̱r kɛ mi̱eth kɛn ni kɔn cɛ kulɔn control kɛ kuän. Jɛn kɛ wä raan bi control. La wi̱i̱ control, la wi̱i̱ kɔn ram mi nan cam jɛ la wi̱i̱ control gua̱a̱k kuan. Cu ram mi tekɛ principle cia luɔ̱ŋ control gua̱a̱k kuan bi nan ni jɛ. This ideology a ta̱a̱ tëëk kɛ kɛɛliw. Ram mi nan ci luɔ̱ŋ kɛ control kɛ kuän biɛ na. Ram mi luɔ̱ŋ control kɛ kuän biɛ moc kuän biɛ control biɛ wä na kɛ kuän. A jɛn ta̱a̱ dɛn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci luɔ̱ŋ mi lar kɛ jɛ ja̱ŋ. Ɛ ca lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lar kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɛdiɛn. Ɛn ɣöö raan biɛ control gua̱th da̱a̱r rɛw. Mä kiri yɛ luɔ̱ŋ control kɛ kuän biɛ cuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ thil. Kɛn da̱a̱r rɛw ti kua̱r raan control kɛ. Biɛ na raan. Biɛ cuth biɛ ideology bɛ bal. Nɔnɔ ŋa̱r kɛ jɛ is ideology kä wä ba raan ba nä. Ŋa̱r kɛ jɛ kɛ assassination nä, lar kɛ jɛ ɛ gaat Israel alɔŋ kä Palestine. Nä mi ca ŋa̱c tɛ kuäär Palestine mi ba raan bɛ bum bum, ba go̱r ba nä, ba cuth bɛ wä. Bi Palestine rɔ nyɔl wi̱i̱ ni kä zero. Ideology mɔ lätdɛ. Ca kua̱r nyin ŋuan kä kua̱r Palestine ca kä thu. Ti buɔ̱m buɔ̱m ca kä thu. Go̱r ram mi duɔt mi but nɛ nɛ yes, wän wi yes man. Ba moc kuän bɛ mi̱th. The same thing jɛn Israel ca naŋ a ja̱ŋ. Nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kä Nuɔ̱ɔ̱r ti ruac a bum kä mäni buɔ̱m buɔ̱m ti lo̱k a thok ja̱a̱n a lo̱k a ja̱ŋ thok a kɛ näk kɛ diaal. Ba nä Nuɔ̱ɔ̱r mi ciecɛ jɛ, ba nä kɛn ja̱a̱ŋ, mëë ba nä ma ram bum. Mi ci lɔcɛ tëë kuän, mi ci lɔcɛ tëë kuän ba lɔcɛ kɔk kuän. Cu mi nan ba luɔ̱ŋ kä ba kɔk kuän kä ba luɔ̱ŋ kä ba kɔk kɛ wazifa. Ba naŋ ba kɔk wazifa, ba wä nä kɛ wazifa dɛ. Inɛ 64, 94, bä ku ruac kä news. Mi na ruac ni ŋän ka ideology bä ku rɔ luny thin. News kä tin ca Riek Bim ca yiɛn. Riek Bim ca yiɛn mɔ yɛn kɛ tham kä yian kɛ jɛ kä news, broken news, ti bä lar yɛ ki cia jɛ guiy bä Riek Bim ca yiɛn kä mi yian kɛ jɛ, yian kɛ jɛ kɛ kui̱ kä wun nɛ, ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Abiɛmnɔm. Nɛ ɣee ca näk nɛ gaat Abiɛmnɔm ca wä näk kɛ Riek Bim. Riek Bim ca käp ca yiɛn ba moc investigate Riek Bim yɛn a luaa ɛn ruac kɔnɛ ca yiɛn. Taban Deng Gai mi ca Riek Bim yiɛn, Taban Deng Gai cɛ jiɛn ruac nɛmɛ jɛn a kä Bentiu. Mi ci ni wec Bentiu Taban, we don't know yet. Wekɛ mobilization mi wekɛ Taban nuth de mi cɛ jiɛ mi dan ci ŋuɛn wä, ci ŋuɛn cɛ wä tekɛ ca biɛ ca ŋuɛn ca thɔk bä lo lɔŋ. Jɛn na diaal cɛrɛ mɛ ca kä naŋ ɛ ŋuɛn mɔny tuil ji̱ Bentiu diaal ma ji̱ rɛy kal cɛrɛ mɛ ca kä naŋ ɛ ta ɛ ŋuɛn mɔny tuil ci Taban cɛ thin a ku kɛn kui̱r kɛ ji̱ Jubɛ bä tekɛ naŋ ba kulɛ nhɔ ja̱a̱ŋ ba kulɛ ŋän ŋuan nɛ kä kui̱r kɛ ba wä ŋuan nɛ kä. A jɛn an in tuɔɔk kä ji̱ käny mi ci gat Nyakiɛɛr cikɛ wä cɛ gat Nyakiɛɛr ni lool cɛ däman cɛ jiök ji̱n bɛl piny bi ko̱r tuɔɔk rɛy ka ja ba bi buɔ̱m rɛy ji̱ käny ba kulɛ bum ni ŋän. Nɔnɔ ɛ thi̱n bä nɔnɔ kui̱r ka ja kui̱r, sorry, kui̱r ji̱ käny kɛ jɛ bä lɛl ji̱ käny, sorry, bia palä kä ji̱ käny palä ŋä kä cɛ dueer wanɛ ma bia palä kä thi̱n. Kä ji̱ käny kui̱r gat Nyakiɛɛr lool kɛnɛ nath wur mi cɔal ɛ gat ramɛ ɛ gat Rose Maina kui̱r kɛ kä ɣöö ɛŋa mɛ bi la ɛŋa mɛ bi ji̱ käny bɛ control. Kä Bentiu kui̱r Taban kɛnɛ nath ŋuɛn mɔny tuil lɛ kɛn tukɛ wun ɛŋa mɛ bi Bentiu control. Rɛy lɔkä kui̱r Riek Gai kɛnɛ gaa ti kɔn ti dɔɔr ɛŋa mɛ bi rɛy lɔkä control. Ɛn nɔkä Pangak kui̱r ko̱o̱r kɛnɛ gaa ti kɔn ti dɔɔr ɛn ɣöö ɛŋa mɛ bi Pangak control. Kui̱r na. Ram mɔ ba nhɔn ɛŋa Kiir ta̱kɛ na. Ca Riek Bim ca kueŋ luaa. Riek Bim ca kueŋ luaa. Riek Bim mɛ bɛɛkɛ group Taban. To be honest with you, cia ŋäcni jɛ. Rɛ te dee pa̱ny ca kueŋ luaa. Taban cɛ rɔ bar guiy ɔ dɔŋ dee kueŋ luaa. Wee muc rɔ kɛ group kä ba kul wä Taban bum bɛ luny jɔw ba bä wä Taban mɛ wa yɛn bi na rɔ nɛ. Ɛ news kɔn tekä Bentiu tɔ lan ni yɛn news Bentiu. Bä kulɛ ben kä Upper Nile ɛ news Bentiu tɔ. Ci Taban ci cop kä Bentiu wee rɔɔdɛ wä moc kɛ gɔk ba kulɛ wä Taban kɛn na ŋuɛny kɛn na ŋuɛny mɔny tuilɛ kui̱r kɛ. Ɛn nɛ ɛ ŋam ɛ Taban tɛkɛ nabä ca bi yɛn kɛ mua yɛn kɛ dɔŋ bi na nyieny bi ja̱a̱ŋ kulɛ dual. Kɛl mɛ wee kɛ Taban Jubɛ kɛ Taban go̱r kɛ ba yɛn. News rɛwdɛ gar tɛth tekɛ kɛ mɛy kɛlɛ. Kä diɛw jɛ broken news kä diɛw kɛ jɛ. Ciɛ rɛ mɛ wur in cɔal a Parɔ mi ca bär. According ca bär ni ciötdɛ kɛ ca bär ni lat dɛl mem ca bär according to the latest news ti kɔn cɛ jiɛ piny. Ɛn wä ja̱a̱ŋ ɛ tɛt tekɛ kɛ mɛy kɛlɛ kärɔdiɛn. Tɛt ci guacɛ nɛ. Tɛ̈t cikɛ gua̱c kä wun ɛnɛ tɛk ni lar kɛ jɛ mëëdan ɛ kän nɛ mac mëëdan kɔn tɛ̈t kän nɛ jɛ kɛ piny cɔl. Ɛ woo kɔn banɛ piny cɔl banɛ jɛ go̱r la mun tɛ̈t banɛ jɛ go̱r banɛ ti kɔn ti mun tɛ̈t banɛ kɛ wi̱i̱ mun tɛ̈t bi mun tɛ̈t bɛ duɔth kɛ tɛ̈t bɛ la mun tɛ̈t bi gaa tɛ̈t bikɛ nyuur according to kay kɛ jɛ raar ɛ wuluny. Mänɛ kɛn tɛ̈t diaal mëë kay kɛ raar ɛ duŋ muɔ̱ndiɛn ɛ ca mac ɛ ja̱a̱ŋ kä kɛ ɛn tɛ̈t. Mɔ ci mi̱eth wä ben ɔ ci wä lony cɛ wä mi̱th cɛ mi̱eth jiɛ cɛ guɔ̱r jiɛ cɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n tɛ̈r cɛ päl kɛnɛ Parɔ mi. Cikɛ tekä ɣöö nɛnɛ kɔn thilɛ mun tɛ̈r mi go̱o̱r kɔ ni position nɛ go̱o̱r kɔ ni ɣöö ba kɔ ragaw go̱o̱r ba moc guɔ̱r. Mëë ca liŋɛ kumɛ Kiɛɛr ɣöö kɛn ci a rɔ ku ri̱t ca go̱o̱r guɔ̱r kɛn kɛnɛ mi̱eth. Ca wurin ca ko̱o̱l a thot ram kɛl, a thot ram kɛl bi kulɛ kuɔth kɛ nɛɛkun. Cɛ ram kɛl cɛ thor kä kɛ jɛ wuluny cɛ thor kɛn Parɔ mi cɛ kä moc kɛ guɔ̱r ni rar moc guɔ̱r kä rɔɔdiɛn rɛy tɛ̈t. Cɛ kä moc kɛ guɔ̱r cɛ kä ragaw kɛ wun ni ba tɛ̈t ɔ kiɛn wul control. Duɔth ti mun tɛ̈t ba lat. Ca liŋ ni ca ŋa̱c ni jɛ tɛ̈t ci tɛ̈t pɛl ca ŋa̱c ɛ tɛ̈t. Ca Parɔ mi ca cɔl kɛnɛ wuluny ca kä jiɔ yɛn mëëdan ɛ go̱o̱r kɛ cia jɛ päl ɛ tɛ̈t ko tɛ̈t go̱o̱r kɛ ni piny cɔl. Cia jɛ päl ni piny cɔl ɛ wanɛ go̱o̱r tɛ̈t ɛ päl cia go̱o̱r ni position ni kɔn ni wee eth ci ni bi cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl ko yɛn cia go̱o̱r ɛ miɛth kɛnɛ position ni. Cuɛ cuc kɔn tɛ̈t ɛ cia jɛ liŋ by kids. Cuɛ cuc kɔn tɛ̈t ɛ cia jɛ liŋ. Ko kɔn cuɛ kɛ ta̱k ɛ kɛm ni kɔn tɛ̈t mɛ cɛ kän cia liŋ cuɛ jɛ kɔn tɛ̈t wee al. Ba jiɛn kɔrun. Ci Parɔ mi rɔ bar jɛn wɛ duɔl kɛ gar ti kɔn in kɛn go̱r kɛn piny cɔl ko ca rɔ da tɛn i̱ go̱r piny cɔl kɛn i̱ ti go̱r kɛ wun nɛ ɛ ba dhɔr go̱r kɛn guɔ̱r kɛn ti ba ragaw. Ca kɛ ku jiök kumɛ Kiɛɛr ɛ nan kua gak kɛ Parɔ mi. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ news da. Ca kɛ jiök tɛ, ca kɛ jiök kumɛ Kiɛɛr yɛn bia wä ba tɛ guamä ba yɛ naŋ thi̱n. Tɛ gua̱a̱ ba yɛ naŋ thi̱n ba yɛ kä mi yɔal a mol bok ba yɛ naŋ kä mol bok ba yɛ wä ŋi̱eec thi̱n. Ba yɛ wä naŋ kä mi cɔal ɛ dirɛ cɔal ɛ di containment area ba yɛ wä kueŋ thi̱n yɛn tɛ̈t ɛ wä nɔmɔ ba yɛ nyɔɔ mat kɛ nɛ ko̱r cuɔl giɛt ti ba nöŋ rɛy ji̱ käny kɛ tha̱a̱ŋ ji̱ käny jɔkiɛn kɛ nɛ ca rɔ thil mi kä kum ba yɛ naŋ kɛ di nan te ma bo̱dhɔl ba yɛ naŋ. Ba yɛ wä ŋi̱eec ba yɛ wä kueŋ kä guäth kɛl kä containment area kä guɛc kɛ cɛrɛ mi dee kɛ ŋɛɛny. Mi ba ku naŋ wä ba burä bac ni ti kɔn ba burä mi kulɛ buɔm tɛt. Ba burä mi kulɛ buɔm tɛt ko tɛt bum kɛ ba burä kiɛn kɔn. Ba burä mi kulɛ buɔm tɛt nan wä bia kä kam ja̱a̱ŋ. Ko ja̱a̱ŋ dual kɛ ba burä. Dual kɛ mi wä ga kɛ tɛt. Kä tɛt tɛt kɛ ba burä kiɛn kɔn ba Makal ba dee tɛt. Kɛn ba but kɔn, ba but kɔn tekɛ mäc ti buɔm buɔm. Ba Makal ba dee tɛt. Mi wukɛ but in ja̱a̱ŋ ka kɛ tɛt kɛ duŋ pieny tɛt. Ba burä ba Makal ba dee. Ca kulɛ jiök kɛ buɔm tɛr ba kulɛ wek ɛn wuluny kä ba buɔm dɛ ba yiɛn kä wuluny ba yiɛn. Wuluny liŋ jɛ lar ji̱ mɛ liŋ ɛ gɔaa wuluny. Liŋ ɛ gɔaa lat dɛ mɛ nuŋ jɛ jɛ wuluny. Wuluny ba yiɛn. Mi wa ba burä mi wa kä wä ji̱ ɛ ŋɔɔ ja ŋɔɔ. Wuluny ba yiɛn, ba yiɛn ci yin ca yiɛn ɛ wuluny ca riek bim ba wä näk ca näk na rɛy lɔk ɛ duundu ji̱n wuluny. Ŋuɔ̱t ɛ ca ŋun nɛ gaat ko ca kueŋ wi̱i̱du. Ŋun ni mëë ca ŋun nɛ gaat kɛ yio̱t ba kueŋ wi̱i̱du ji̱n wuluny. Kualɛ wil i̱ ji̱ go̱n ba bomdu ba jɔl kɛ wuɔc. Ci mi ca ni ca bom Gat Macar ca jɔl wee Gat Macar ca Gat Macar no̱o̱rɛ kɛ mal ca Gat Macar ca yiɛn. Mëë ca ŋa̱cnɛ ci IO yani cɛ tekɛ disintegration kä IO cɛ te thi̱n ca Gat Macar ca yiɛn. Mëë da dee ŋa̱c kɛ jɛ jäl IO kɛɛl ca dee lɛl ba Gat Macar ba yiɛn kuɛ ŋa̱c kɛ IO bumɛ tet. Mëë ca ŋa̱c ca i̱ ɣöö ca da̱a̱, ca da̱a̱, ca da̱a̱ ni kä göölä. Ca Gat Macar ca yiɛn. The same thing kä ji̱n wä lony. Ba buɔ̱mdu mɔ buɔ̱mdu ba jɔn kɛ wuɔc kä ji̱ ba i̱ kulɛ wä yiɛn. Buɔ̱mdu mɔ buɔ̱m buɔ̱t ni ku ba wuɔc kä ji̱ kɛn kɔ buɔ̱t ni tä ti pany ba nɛɛku ba kɛ mɛrɛ ba kɛ naŋ containment area ciɛ mi rat ca nɛy kɔ mɛr kɔ nuɔrä. Ɛ ba naŋ containment area cuɔ na ku mɛr na cuɔ buɔ̱m nuɔrä cuɔ destroy kä containment area cu ga nuɔrä ku pɔt containment area cu ni kɔ ku containment kɛ dal nyɔ liɛŋ cu ni rɔ ku bar jiök kɛ na biakɛ containment area gua mi thi kuɔn tɛkɛ li̱w na thi̱n. Cuɔ gaat nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ kɛ liaŋ cuɔ kɛ ni ŋuan bom cuɔ kɛ thuk kɛ näk containment area. The same thing is style ba nyɔl ri kɛn tɛ̈t ba kɛ naŋ containment area ba bomdiɛn ba wi̱i̱ ba burä kiɛn ba kɛ woc. Ci tɛ̈t ɛ mir ci tɛ̈t wee mëë ci nuɔ̱ɔ̱ri pɛn thi̱n janɛ bilɛ pɛn thi̱n kɔn tɛ̈t. Ci tɛ̈t wee ba rɔ da̱a̱ ci tɛ̈t ca rɔ da̱a̱. Tɛ̈t kɔn buri ca ba burä ca kɛ bi thop. Kɛ tɛ̈t kɔn buri ba burä ba kɛ thop. Tɛ̈t wä luɔny kɛnɛ parɔ mëë kɛnɛ ba burä ba kɛ thop. Ba kɛ thop kumɛ la buɔ̱m tɛ̈t ba thop ba ka̱m kumɛ. Kä nɛ cäŋ inan ji̱n wä luny ciɛ mɔ nhɔk jɛ mɔ ba burä ba lo̱c kumɛ. Nɛ cäŋ in ba burä tɔ ba kɛ thilɛ mi wä ciol thɔn ba lo̱ ɛ bɛ kɛ käp. Ji̱n wä luny ba i̱ kueŋ luaak. Mark my word. Nɛ cäŋ inan in ba ŋa̱c yɛn wä ba burä kun tɔ yɛn tɛ̈t ca kɛ käp ca kɛ jɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ba i̱ kueŋ kä ŋu? Ba i̱ kueŋ kä jiɛl. Ba i̱ yiɛn kɛ yiɛn wur min cɔal i̱ gat ba wä ji̱n ci atrocity ci kɛ la̱t kä yio̱o̱t kä atrocity ci kɛ la̱t rɛy lɔkä. Ɛ ji̱n wä luny ba käp ni ji̱ ba yiɛn ni ji̱. Mark my word. Biɛ lo̱ŋ walɛ mɛ lat ɛmɛ. Biɛ guic ɛ ruac mi jiɛ yɛn tɛ̈t ti kɔn ŋa̱c thuk nuɔrä. Bia guic ruac mi jiɛ. Bia guic dɛn tɔŋ lo̱o̱ ni wä luny. Bia guic dɛn tɔŋ yiɛn ni wä luny. Bia guic dɛn tɔŋ ɛ wä ni nɛ di. No, no, no. Lat ni ji̱ thuɔk mɛ bi bä mɛ ba ji̱ yiɛn kɛ ji̱n wä luny. You the next. Cu but nɛnɛ mi ca kɛ yɛn ɛ ŋarɛ, you are free, a moc kɛ guɔrɔ kɛ ŋu ca ɣɔn ɛ wur yal ɛ garɛ mɛ mëë dan, ɛ wur yal ɛ garɛ. Ŋuɛn mɔny tuil mi kän kɛ jɛ luŋu, ŋuɛn mɔny tuil mi kän kɛ jɛ. Gaat mɔny tuil tekɛ kɛ wa̱a̱, tekɛ kɛ dey diɛn mɛ ca ŋi̱i̱nɛ walɛ kɛn mɛ ba nä Katum. Mark my word. Yɛn wär mi kui̱ yɛn ɛ gaat mɔny tuil kä Bintiu kä Bul. Tekɛ kɛ dey diɛn mɛ ca ŋi̱i̱nɛ Katum mi dala tekɛ nɛ kɛ thi̱ji̱n mi la yɛn kɛ na thi̱n kä Kalakla mi mɔ thi̱ji̱n gaat mɔny tuil mi la ka̱p kɛ ba piny mɔny tuil. Ŋa mi kui̱cɛ kä yɛn wärä wä ba piny mɔny tuil kä Katum mi dan tekɛ buɔ̱m tɛnɛ kɛ thi̱ji̱n dɛ mi la yiɛn na thilɛ wa ca luk wa kam rak yio̱w. Cuɛ kä nuɔ̱ɔ̱r diaal kä Thudan. Ɛ ŋa mi kui̱cɛ kä yɛ. The same ŋa̱ckɛ jɛ kumɛ gaat mɔny tuil ŋut ɛ tekɛ buɔ̱m, buɔ̱m ɛ tekɛ, mëë tekɛ ba piny ca bɛ naŋ ɛ ŋuɛn. Ci ŋuɛn ɛ bɛ nyɔk kɛn cɛ mar puɔ̱nydɛ la ko̱l la jäl kɛ ba piny, ŋuɛn ti kɔ la jäl kɛ ba piny, ci ŋuɛn kɛ bɛ style dan tekɛ gaat mɔny tuil, ca nyɔk kɛ guur ɛ ŋuɛn, ŋuɛn tekɛ di ciɛ wä thi di ran bi dɛ lo̱k ni yieen ca dee mɛr yieen ko nɛn kɛn ni mɛ lualɛ kɛn. Dɛr cop kɛ Warap kɛ cäŋ däär. Ŋuɛn derɛ cop kä, derɛ ba piny derɛ cop, derɛ, ŋuɛn derɛ cop kä Warap kɛ cäŋ däär ko cɛ, paw te kɔn dee tekɛ däman, nɛ ba piny cɛ kɛ naŋ. So kɛ cäŋ däär derɛ cop kä Warap. Ɛ bi yan kɛ jɛ. Nɛn kɛ jɛ nɔ kɛn. Thank you, thank you, thank you, guy. So min dee mi kualɛ bi lär jɛ yɛ wun nɛ, mi lär rɔɔdɛ kä South Sudan, la jɔl kɛ ji̱ kɛ guey ba yɛ jɔl kɛ no̱o̱n thiek kɛ ba buɔ̱mdu jɔl kɛ go̱o̱r ba weakness nɔ ku go̱o̱r kɛ buɔ̱mdu, mi a buɔ̱mdu ku ŋa̱c ba ku destroy cɛ ku destroy bɛ ku yɛn kumɛ Kiir. Lär Kiir. Ɛ lär ja̱a̱nɛ nɔ. Ɛ lär ideology duŋ ja̱a̱nɛ buɔɔr. Min cɔal ɛ Abel Alier ideology. Bɛ jɔl kɛ no̱o̱n thiek kɛ, mi wee wä kään wä cɛ ji̱ luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱n thiek kɛ bɛ inä. Mɛ cɛ kään cɛ no̱o̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ thiäkä bɛ inä. Ideology duŋ Abel Alier duŋ ja̱a̱nä. Mi wee kään ca no̱o̱ŋ thiäkä ba i̱ bɛ yiɛn thiäkä ba i̱ bɛ humiliate. Ci humiliate ci lar kä garä kɔn ca yiɛn ba i̱ no̱o̱ŋ thiäkä ba i̱ bɛ nä. Kɛ ba i̱ nä nɔnä. Bi ideology dɛ bɛ disappear. Jɛ kɔ kuën yɛ gɔaa kɔ tha̱a̱ŋkun ca liŋ ɛ kɛn. Abel Alier, ideology duŋ Abel Alier, mëë cɛ jiɛn kä ca Abel Alier mëë go̱o̱rɛ wä bɛ South Sudan control. Cɛ kɛn di̱t kɔn diaal tëë kɔn tëë jɛ na buɔth diɛw na ŋa̱a̱n na cuɛ kä thuk kɛ näk kɛn diaal ɛ gat tin di̱t diaal duc näk kɛ diaal tin nyin tëë kɛ Abel Alier tɔ pa̱ny cɛ kä thuk näk gat rɔ kɔn di̱t diaal. Kua ideology dɛ, you don't care as long ci wä kɛ mi lat dɛ bɛ inä. Abel Alier, ideology Abel Alier. Cɛ kä thuk kɛ näk gat rɔ kɔn diaal kɛ luɛŋ. Bi mɛ wä li̱w kä London, bi mɛ wä li̱w ni kɛ, bi mɛ wä li̱w cɛ kɛ thun nä, cɛ kɛ luɛŋ ideology. A ben liɛl cɛ kar kɔn ti kɛ 70 nä, ni ti kɔn tekɛ nä tin, ti tekɛ ji̱ kä kɛɛl ɛn wal nä kɛ 60 nä 7 nä cɛ kɛ thuk nä kɛ diaal. Thilɛ diet nuɔɔrä mɛ ŋuɔth thin te pac mɛ dee lar nyin 7 nä mi kɔn kuɔm, mi kɔn ruac ɛ bumɛ tet mi kɔn kuɔm, kɛ 70 nä kɛnɛ 60 nä thil kɛ jɛ, kä ŋuɔth thin a bɛ lɛ liɛl. Kulɛ da ideology de. Mëë cɛ guic cuɛ kam Gäräŋ, cuɛ Gäräŋ jiök wä leni jɛ dɔɔr. Cuɛ bä la dɔɔr ɛ Gäräŋ. Cuɛ Gai Tur cuɛ nä. Cuɛ wur in cua lɛ cuɛ Dɛŋ cuɛ nä. Cuɛ gat bɔm bɔm diaal wä kɛ nä. Nath li jɛ wä nä. Cuɛ kɛ nä gat kɔn di̱t diaal. Kɛ bi riŋ SPLA bɛ kulɛ gɔaa bi kulɛ both ni ja̱a̱ŋ. Bi riŋ SPLA bɛ kulɛ gɔaa bi kulɛ both ni ja̱a̱ŋ. Bi nɛy tëë kɔn te nhiam kä SPLA cɛ mi lar Gäräŋ nɛy tëë kɔn te kä SPLA mëë dan kɛ nuɔɔrä nɛy tëë kɔn SPLA kɛ join kɛ nuɔɔrä. Nɛy tëë join kä SPLA tëë dee te nhial tëë kɔn la dhubat. Kä ti ŋi̱i̱c kɛ na kɛ nuɔɔrä tëë dee te nhial. Kɛ according to the SPLA. But kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi bo̱o̱th ni ja̱a̱ŋ cuɛ kɛ thuk kɛ näk ti diaal ti. Cuɛ kɛ thuk kɛ näk gaa nuɔr buɔ̱m buɔ̱m diaal cuɛ kɛ thuk kɛ näk. Mëë cɛ kɛ thuk kɛ näk gaa buɔ̱m buɔ̱m diaal. Kɛ SPLA ci bo̱o̱th cu bo̱o̱th ni ja̱a̱ŋ. Ideology ŋa ɛ duŋ a bɛl liɛɛr. Mëë ci South Sudan bɛ jɔɔy ci ŋuan ni nuɔrɛ dee ya dee diaal dee kɛ liw wä mɛn po dee ŋuan ni nuɔrɛ thin. Ko ba dä cuɔ 2013 cuɔ lɛ ram a kuɛ lueth. Ideology rɛ pɛ rɔn am a kuɛ lueth in ruac nɛmɛ. Ideology liɛŋ jɛ news lar mi yɛn ji̱ South Sudan ti kɔn la gɔr bia story bia gor. Ɛn täädi ma ideology mi lɛ ram a kuɛ lueth. Ani kucɛ implement ideology duŋ a bɛl liɛr ko ci Gäräŋ li̱w ca käp ma kuɛ lueth. Ɛn tääd ni ruac kɔnɛ ca käp ma kuɛ lueth. Ma kuɛ lueth ŋarɛ kɛ jɛ ɛn nɔnɔ nakɛ kɛ ŋarɛ kɔn diaal in buɔ̱m buɔ̱m mɛn gat ti gɔ̱a̱r diaal nakɛ kɛ kɛ Jubɛ. Ɛn ɛ ram mi ma gɔ̱r ma ŋäc ŋɔa ma ŋäc ray nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋäc history gɔaa kä bum lɛbɛ ba nä mi ca näk ba yɛn. Cäŋ ni jiay ɣöö ni tin boy kiɛn a par kulä kakä yɛn. Kɛ ŋa̱c kɛ jiɛn ni ti kɔn thim mi nööŋ kɛ ba lät kä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kä thim ba lät kä rɔ̱diɛn. Ba kɛ nä bä cärä kɛn nä ca kɔn nä ni cam jiay ti ca nä the same thing. Ku kɛn thikɛ say. A jɛn ideology mi lät in ta̱a̱ di mɛ. Ideology kä nuɔ̱ɔ̱rä ti buɔ̱m buɔ̱m kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti gɔ̱a̱r ba kɛ nä mi ciɛ lo̱ ba inä bi kä guɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lo̱ bi kä guɔ̱ɔ̱r ba inä ɛ kɛ rɛw. Ba yɛ kɔk kɛ yow ba yɛ ɣɔn kɛ yow. Cɛ ben kä social media mëë ca ŋa̱c ci Bärɔn Bol cɛ buɔ̱m Ga̱a̱y Bol ŋa̱a̱n bum kɛ ŋa̱a̱n diaal ca go̱r ba kɛ destroy. Financially kɛ emotionally kɛ ta̱a̱ tekɛ ba kɛ luɔ̱ŋ ba kɔɔdi ca kɛ destroy. Ɛnɔnɔ a bɛ lɛ liɛr ideology. Mɔyɛ kɛ tham. Mɔyɛ kɛ tham cɛ nɛn wɛ piny in dirɛ. Mɔyɛ kɛ tham. Wɛ piny in dirɛ. Wɛ kɛ wä piny, yes. Tɛkɛ tɛ mi lɛl kɛ kɛn, but mɔyɛ kɛ tham bɛ wä lɛl walɛ. I know what's going on, but I will fix it. Ideology mɔ cɛ wä cɛ lɛt kɛ kɛ. Ko mi ciaŋ mi kɛ thɔm la gɔaa mi karɛ thɔm ŋun la ŋudɛ kua ŋa tɛ kɛn cian cɛ rɔ nyɔ bɛ nhial a di pany number. So ideology duŋ a bɛ lɛ liɛr a jɛ lɛt kä South Sudan nakä gɔaa nuɔrä nakä nyin nakä native ti bum ni kɛn a nyin nuɔrä bum ga nuɔrä bum ɛŋu nakä jɛ. Pal kɛ na gaat nyikiɛn kɔn wä kɛ wi̱ciɛn. So jɛn ɛ kɛn ti kɔn ben rap la yo ideology mɛ. Bi ɛ luɔ̱ŋ ko̱r ciɛ bi luɔ̱ŋ ruac. Ideology mɛ bi ɛ luɔ̱ŋ ko̱r ciɛ bi luɔ̱ŋ ruac. Cäŋ bä ruac ɛ wänä kɛ 24/7. Ŋuɔ̱t ca jɛ bi luɔ̱ŋ kɛ wu ideology bɛ lar ŋän kä rɔadɛ kɛ bɛ lar ŋän kä rɔadɛ. Ideology mɛ go̱o̱rä lɛt kä go̱o̱rä ruac go̱o̱rä kɛn diaal. Nɛɛkɔ diaal kä social media mi lat ni mi na ni nɛɛkɔ diaal bakä thuk ko̱o̱nä ca Bärɔn kɔ. Ga̱a̱c bulletin ŋa̱ thin ni kɛn bakä ko̱o̱. Bakä ko̱o̱ kɛn diaal mɛnɛ Nyalel mɛnɛ Nyami cɔal Nyandɔw ni ŋut ɛ bakä ko̱o̱nä wä ba gɔr ma kakä luɔ̱ŋ ko̱o̱nä bakä lät kä ti bakä lät kä ti bɛ kɛ ba cie manä kiɛn bakä threat. So ko̱n lär kä kɛ wä mi ka i̱ jiɛ kɛn ba ram te ji̱ ba threat kä mi ka ram threat ba i̱ jiɛ ba go̱r de i̱ lueŋ di di muc kɛ riɛk di bikɛ cop ni ciëndu cɛ kɛ ni ciën ŋɛ den tɔŋ bikɛ cop thin. Nɛn duel lär mɛ bikɛ cop thin. Duel lo bikɛ cop thin mi wi̱i̱ a i̱ buɔ̱m mi te wä kɛ nuɔr mi la di nuɔr kɛ naath. Ideology duŋ a bɛl liɛɛr mi kual rɔn ama kuel lueth thɔt i̱ pany ba apply kɛ ji̱. Mi kualɛ la̱r thi̱n mi la̱t la̱t na la mi kua̱ juɔc inɛ kɛ mi lät kɛ ŋä thi̱n. Ɛ ɣöö ŋän ŋa̱cɛ jɛ ɛ ram in gem kɛ ŋä ɛ ŋa. Ŋa̱cɛ jɛ ideology Buɔɔr nan in gem kɛ ŋä, ŋa̱cɛ jɛ ideology duŋ Buɔɔr tuɔɔk ɛ nɛy kä la̱t kɛ jɛ ɛ nɛy kä bɛ ben ɛ di kä dɛr ŋä mamuni. Cɛ rɔ mi kɛ kötnä ko I'm telling you honest, cɛ rɔ mi kɛ kötnä ŋa̱cɛ luɔtdɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ba ŋa̱ tɛk kɛ kɛn wäni, ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ti la cap kɛ kɛn. Kɛ go̱r kɛ ba yi nä kɛn mi ca yi cop kɛn ba yi cien dä mɛ cien dä ba yi dä financial mi ka yi luɔ̱ŋ kɛn bi ku kuth diɛ ŋa̱cɛ kɛ nyin kiɛn diɛ ŋa̱cɛ kɛ. Cä rɔ prepare kɛ kɛn nyin kiɛn diaal nɛ mëë tuɔɔk jɛ ɛn ɣöö bä ruac kɛ thok nuɔɔrä kä bä ruac kɛ ɛ cä kɛ päl ma thok li̱thnä ɛ cä kɛ päl ma thok jalapnä. Ŋa̱cɛ jɛ cä rɔ prepare kä ɣöö wakä mi ŋa̱cɛ ɣöö nɛnɛ this is too dangerous for me, but I have to do it. I have to deal with it. Yɛn nuɔrä bia guiy dɛn tɔal a ruacɛ ni cäŋ wala dɔŋ go̱o̱r ni kuɔt thilɛ kuɔt nyiɛ ka ideology mɛ di̱i̱t mɛ ŋa̱cɛ wun nɛnɛ. Thilɛ yɛn kɛ nuɔrä ti ba recruit ti ba go̱o̱r wu ba ŋä destroy ŋa̱cɛ jɛ. Tɔl ru ba la attack i̱ nɛnɛ jɛn go̱o̱r ni kuɔr ŋa̱k ɛ jɛ lo̱o̱ ni ɣa̱c wu jɛ lo̱o̱ ni garä ɛ jɛ lo̱o̱ ni ŋa̱ lo̱o̱ ni gar mɛ ca lo̱o̱ ni gar wec duel lo̱o̱ ni kɔŋ cɔɔr alɛ lo̱o̱ ca lo̱k ni raan individual lo̱o̱ ni ideology jäŋ mɛ kulɛ play ji̱n ɔ jɛ lo̱o̱. Cä lo̱k ni puɔ̱nydu. Thiŋä mushkila kɛ Dickson Gatluak. Thiŋä mushkila kɛ Cuɔl Gatluak. Thiŋä mushkila kɛ wuri cɔal tini kɛl kɛ USA. Mi la tekɛ PCCCO. Thiŋä mushkila kɛ jɛ. Dhɔal lar ji̱n. Thiŋä mushkila kɛ dhɔal lar ji̱n. Thiŋä mushkila ni ideology duŋ jäŋä duŋ a bɛlɛ liɛth. Thiŋä mushkila kɛ jɛ. Di la kuɔr gueth di nyuŋ ku rɔn di tekɛ di. Thiŋä mushkila kɛ ji̱. Mushkila mi wä kul nɔŋ wi̱c jäŋä wi̱c a bɛlɛ liɛɛr mi wä kul nɔŋ a ban guac kɔn ji̱ kɔn nɛɛnɛ jɛ. That's why daw mäth näkä kä America mɛ. That's why daw mäth näkä kä social media ruacä social media dakɛ. Mɛ cɛ bo ruacä kɛ ji̱ bi yɔrä kɛ ban muɔ̱ŋ bala nɛnɛ personal kɛ kui̱ ŋa̱c jiɛ wunɛ nɛ. Bi jɔl guiy bi nikä. Bi ŋä jäkä fɛr request, bi jäkä fɛr request, bi bɛ guil bä muɔ̱ŋ kɛ ji̱ bi guiy bi kɛ wi̱ci ŋa̱diɛn. Ca ja̱ ni ji̱ raan kä wä wä dɛn tɔaŋ wä lap ni friend bi wi̱cɛ wä go̱r. Kɛ wä di duɔm cɛn ŋä di riɛ bɛ go̱r di cia di riɛ bɛ destroy. Bä kɔŋ guiy ni cia du ji̱n ŋa first. Ɛ ŋuɔdɛ ka ji̱n ni jakä wä nɛ you come to my personal life. That's why kueerä kɛ kɛ gɔaa kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ jɛ kueerä kɛ ŋa̱nä kä kueerä kɛ wäni. But yɛn tha̱a̱ŋ nath ti kɔn guic raanä kä yɛ. Ɛn ɣöö ni la̱t ɛmɛ ɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r nɛ kuäär, dɔ̱ŋ ɛ personal, dɔ̱ŋ tɛ moment mi go̱o̱rä, dɔ̱ŋ tɛ moment mi go̱o̱rä, no. Kui̱rä ŋän kɛ ɣöö nuɔɔr bɛ survive di, nuɔɔr bɛ tëk di, ɛ jɛ ɛn kui̱r kɛ ŋä. Kä Uganda, kä Kenya, rol bunyna, kä nikä, rɛy yiër, ro̱o̱ nhial, gua̱th na thi̱n ɔ, rɛy kɔaw nɛ kuëë kɛ ɣöö nuɔɔr bɛ tëk ɛ gɔaa di mi thok nuɔɔrä kä ciaŋ nuɔɔrä ca bi cuth. Kɛ culture nuɔɔrä ca bi cuth kɛ mi̱eth kä ca bi cuth kɛ position. Ɛ kɛ ɣöö ba ŋä moc kɛ position. Kä ca bi cuth kɛ ideology duŋ SPLA ca wä na diaal mi kula ideology jäŋä. Na diaal cikɛ la SPLA bi na wä kɛ ideology SPLA mɔmɔ. Mi lar kɛ ni ɣöö ba la thok ja̱a̱n thi̱n cɔal ji̱ muɔ̱ny kä maktab. Ca go̱o̱r. Ba i̱ cɔl nɛnɛ, in ci lueelä di kä maktab ca go̱o̱r. Go̱o̱r ni ɣöö maktab mi ca la rɔ thok liŋli̱th, la rɔ thok liŋli̱th, mi ca la thok jalab, la rɔ thok jalab. Ci na bi rɔ kɛ thok ram kɛl. Cɛ kɔn jiɔ mëëdan South Sudan finally bi na rɔ kɛ thok ja̱a̱n cuɔrɛ ga. Jɛn kua debate ni kä Juba Entertainment. Mark my word. Ɣöö thok ja̱a̱n jɛn mi la thok kä South Sudan. Ci na wä kä stop debate ni de ko ca ŋa ca nuɔrä, ca kä luɔ̱ŋ ca nuɔrä ti ŋuan, ti tɔ 90, ti tɔ 80% kɛ 60% ca luɔ̱ŋ control kɛn. 60% kä politician ni kɔn ca luɔ̱ŋ control kɛn ja̱a̱n. Liɛŋ a ŋän lar yɛ mɛ. 60% kä politician ni kɔn ca luɔ̱ŋ control ja̱a̱n. Mi ca yiɛn, ca yiɛn. Mi ca nä, ca nä. Mi ca kɔk yio̱w, ca kɔk yio̱w. Dee kɔ ti ca kɛ lät kä nɛ kä politician nɛ kɔn. Diɔk. Ca lät politician nɛ kɔn. That mean diɔk kɛ ti ca 60% ca wi̱i̱ kä kɔn. Ti ŋut kɛ rual ti kɛ 40%. Ŋut kɛ rual, ŋut kɛ rual, ŋut kɛ rual kɛ 40%. Kuni rual kɛ 40% bi nɛ kɛ luɔc kɛ 50% banɛ kulɛ pa̱a̱r kɛ nɛy ti kɔn ni ca luɔ̱ŋ kɛ ko̱nä kɛ ri män nɛy ti kɔn ni ca nä banɛ gua̱thkiɛn kul diɛl di. Politician nɛ kɔn ti kɔn ni ca nä banɛ gua̱thkiɛn banɛ kulɛ diɛl di. Kä banɛ kɛ rial kä di kä ja̱ŋ puɔ̱nydɛ banɛ reduce politician kä banɛ kɛ reduce ciɛ mi cɛ politician kä reduce banɛ politician kä banɛ kɛ reduce di. And that's where we going. And that's where I'm heading. Ɛŋɛn dɛm. Ba kɔn lar kɔn Kuoth Nuɔrä. Mark my word. Ba kɔn lar kɔn Kuoth Nuɔrä mi caw Nuɔr. Yes, tɛr kɛl cɔr pat lakin bä lɛt kɔn Kuoth kɛl tɛr kɛl tɛr dee bɛ mar Kuoth. Kuoth Nuɔrä mi caw Nuɔr. Mi caw Nuɔrä bi Nuɔrä bɛ la ran. Bɛ tɛr dee bɛ mar ŋä. Cäŋ ca tɛr kun mat. Yɛn wä cäŋ ca tɛr kun ca mar ŋä. Kuoth Nuɔrä mi caw Nuɔr. Mi ca wä Nuɔrä bɛ la ran bi na ruac kɛ thok Nuɔrä tɛ kɛ thok mi ruac kɛ jɛ cɔal jɛ Nuɔr. Bɛ tɛr dee bɛ mar ŋä. Ciɛ tɛr kun. Kɛ mëë cɛ ɣɔn kɛ thiec jɛ yɛn a muɔyɛ ŋä kɛ mi camä. Cu thaŋ kun misunderstand. Kɔm mi̱th cɛ la näk kɛ cɛn cuɔm näk kɛ thɛrɛ panyɛ walɛ mɛ wanä kä run diaal. Lɛ wila miɛth kɛ liɛm ni cɛŋ miɛth kɛ miɛth ŋä tet. La camä nɛ nyin ath kɛ la go̱o̱rä bä yurä nyin kä piny. No, it's not. Derɛ ŋa̱c wä ram mä cɛ duɔ lar. Tɛɛkɛ mi guiy yɛ mi a ben mi go̱o̱rä bä rial thin mi go̱o̱rä lɛ nɛ dɛ. It's not about wä go̱o̱r ni duɔr bä cam bɛ kueŋ thok dɛ bä min ŋä no. Mɛlɛ wekɛ ta̱a̱ thi̱n ca mɛ nyin kä. Lakin cia liŋ yɛn wärä. A yɛn ji̱n bi raan bɛ lat nyin ku diaal bɛ lat secret na ko. Ba kul nyɔk naŋ ba kɛ nɔŋ ja̱ŋ ba kul liŋ kɔ ja̱ŋ. Bɛ lat secret na ku ti kɔn di luäŋ rɔ di luäŋ nuɔrä di lä rɔ di lä nuɔrä kɛ bɛ lat kɛ. No, ŋɔa diaal ca kɛ thuk la raar. Ŋɔa diaal ca kɛ thuk la raar kä social ba nɔŋ. Especially mi ti gua̱n tɛɛr mi ruac kɛ thukdu kä nɛn ji̱ kä liŋ nyin ko. Ci ŋu diaal cikɛ nɔ raar. La yɔw di jɛl nɔn. Yɛ bɛ kulɛ ben thäkä. You beat the bush with that, with the enemy. Ca wä mi go̱o̱ri bi ŋa̱c ɛn wee an ɛmɔ tɛɛk kɛ thɔl. Duä juay. Wee an mi go̱o̱ri bi ŋa̱c kɛ tɛɛk kɛ thɔl ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ tɛɛk kɛ thɔl ɛn juay tɔ. Duäc kɛ juay, duäc kɛ juay, duäc bɛ jɔy tɛrɛ juay ni mɔ. Bɛ jɔy mi juay wä kɛ duäc bɛ rɔ bar bɛ wä cia nyieen jɛn tɛrɛ juay ni mɔ. And this is the style of life. Mɛ ti kä bush. Beat the grass and thing will show. Thank you, Nyatuoi. Thank you for my wishing me birthday. Ŋän bä jiön i̱ Kuoth Nuɔrä. Jɛn bakɔ lät kɛɛl kɔnɛ jɛ. Kɔ yɛ Nuɔrä. Cia lät. Go̱r ni mi free. Cia mi bia lät cia go̱r. Go̱r ni lät mi free mi bi raan wä jɛ free jɛn go̱r raan kä yɛ. Mi dhi raan lät jɛn kɛ buɔ̱mdɛ cia go̱r. Yɛ lät kä rɔɔdɛ ram kä rɔɔdɛ. Ma benefit kä rɔɔdɛ ŋu, ma benefit kä rɔɔdɛ. Kɛnɛ tiɛɛl kä ram ɔ cia dhol ciënda. Kɛn tiɛɛl kä ram ɔ cakɔ dieth kɛɛl. Jɛn di̱n jɛn kä kɔn. But kɛ buɔ̱m Kuɔth bia wä ŋa̱c cäŋ kɛl wä dɛŋ. Lät ni dun Nuɔrä. Bia wä ŋa̱c cäŋ kɛl kɛ buɔ̱m Kuɔth bi thaŋ kun ram mi tëë mi la nyir ŋä mi dan pär ŋä nyi bi mer kɛ wä pɛn bä wä mi dan kɛn dɛŋ mi dan duŋ kɛn ma dan ŋal thuɔ̱k ni dan. Duŋ ci ni kui̱ jiɛn thi̱n kä ma dan ŋal thuɔ̱k. Ko kɔn mi lowä. Yes, ciɛ ŋa̱c a puc, Diaŋ Bol. Ciɛ ŋa̱c tanɛ kɛ term of secret problem. Yes, tɛ kɔn jɛn kuan low ni jɛ mɛ. Jɛn kuan low ni bä nyin kä lat bä kɛ lat. Kä jɛn cä thiek rɔɔdɛ na lɔŋ. Ko ŋa̱c jɛ mua rɔ wä thiek na wa nyin kä wa kɛ lat. Ba ŋä destroy kä lat ni lat. That's why ruac ni ŋän. Lakin tɛ ti lat ciɛ ni wä cä lat. Duk cä lät ma White Army ca gɔny ni wal ca wee terrorist ca ni gɔny mɛn kɔn wär ma kan di destroy White Army. Wi̱c muɔ̱n kɛl derɛ wi̱c White Army mi jiɛ. But I'm working very hard kɛ kui̱ kɛ woo mɛ cɛ nɛn ci woo bi nuɔr destroy bä wur thin cɛ wur thin nɛ kɛ yio̱k kɛ nɛ kɛ tet nɛ woo bä wur. Ma lu man nɛ walɛ mi nɛ woo tɛkɛ mi kɛ rɛy dhɔaar cua lɛ ma kal. Kɔakɛ jɛ kɛ tiɛ ca no̱ŋ free. Bukɛ ruac kɛ raan bɛ ku bɛ wä ŋuɛ ŋa ku duɔlɛ tuɔth thin. Ma luɔ̱k mat kɛ ɣän tɛ̈t ci kɛ wä duɔl kɛnɛ go̱o̱r kɛ ko̱r kɛ rɔn. Ca no̱o̱ŋ lɔ no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ wä ci raan thok kɛ kul jɔl kɛ muɔc bɛ ikul no̱o̱ŋ mi go̱o̱ri. Tanɛ kɛ bɛŋ kɛ kasarat mi ca lär kɛ tanɛ kɛ sunduk kasarat ca lär kɔ nuɔrä kɛ ca lär kɔ nuɔrä sunduk kasarat mi ca lär kɔ nuɔrä as nuɔrä te raar te mi ca lɛl mafi. Sunduk kasarat ba rɔ kula wanɛ muc thin banɛ kula thupin ɛ ram ma bɛ lär ŋän. Ram ma bɛ lär ŋän. Ɛ gisinä ba lär kɛn. Ordinary person bɛ lat, siasin ba lat kɛn, ji̱n ba lat kɛn. Naŋ ra lat. Ɛn lat kueer na thi̱n bɛ lat ŋän. Canɛ jɛ pär ram nan dee jɛ luɔ̱ŋ lat ram. Canɛ dee pär lat dee. Kɔn dee ŋa̱cnɛ jɛ. Cuath rɔ jɔrɔ lɔ kä social media bä. A kɔn nɛ nɛ kä media bä. A kɔn ŋa̱cnɛ jɛ lat kɛ li̱w ŋa̱cnɛ ko canɛ sikra ni ŋa̱c dee min piny liŋ nɛ kɛ. Diw liŋ ram duɔ̱c mac mä te piny kä ji̱n ti kä media. No. Nɛ ŋä dee pany garä cakɛ liŋ. Mi thilɛ kɛn garä ca dee ruac. Ruac jɛ kɛ wä takɛ ni te piny. Ti tɛɛr jɛ kɛn ko̱r. Ca dee ruac lɔrä kɛ media rara 24/7. Ruac jɛ kɛ wä tɛkɛ wuni piny. Cä la diɛn nɛ bä da̱ŋ ŋän bä kɛ muc talimat ɛ ŋän. Ɛ kɛ wä min ta̱a̱ kä America ruac jɛ kä bä kɛ muc kä bä talimat. No. Nɛn kɛ mi nɛn kɛ kɛn. Ko̱r mi la däk ko̱r ɛ kɔn wä kɔn banɛ kɛ muc talimat ɛ kua̱r piny. Ɛ kɔn ni kɔn ta̱a̱ raar rɔ mɛ ti ta̱a̱ kual lɛ te raar banɛ kɛ muc talimat ɛ kɔn. That's our problems. Kä bɛ ji̱ naŋ piny wä kɔn bɛ wä fail raam. Ko̱r cɛ jɛ naŋ according to wi̱i̱ guiy guiy ɛ jɛn. Banɛ kɛ confuse. Yɔr ni rɛy duël ŋu a gar malɛ, malɛ, wurɛ ko̱r mɔ wurɛ ci nɛ liŋ tɛ̈t ni ci dhɔran ko̱r mɔ koth bi rɛ mu telephone yɔri. Ŋa̱r ko̱r ŋa̱r piny wuni mɛ ɛ ko̱r mɔ wurɛ mɔ lar kɛ kä media kɛn ji̱ kucieŋ lar kɛ media kɛn ji̱ känyo lar kɛ media kɛn gay kɛn kɛ lɔwɔ lar kɛ media kɛn ji̱ bin tiɛwɔ bi na wä pär kɛ disturb kä tekɛ piny thok mi tekɛ rɛy rikä. Ci jiön kɛ tɛ̈rɛ kɛ duɔ̱p in guiy yɛn. Pal. Dee inɛ ma kanɛ kɛ pal la diɛn. Ci ciaŋdan kɔn nuɔrä cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ siasin kanɛ kɛ pal la diɛn ba politik diɛn ba rɔn kɛ duɔ̱p in go̱r kɛnɛ. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ musician na kanɛ kɛ pal la diɛn. Lar kɛ kɛn kɛ musician ni wiaadiɛn kanɛ jɛ pal kɛ wanɛ kɛ mac ni lätdɛ diɛn. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ ŋuɛnɛ kanɛ kɛ pal la diɛn ŋuɛnɛ ba guicɛ kɛn kɛ guey guey kɛ generation jan cɛ kɛ ba fiel kɛn ɛn wä duɔrɔ bɛ jɛ. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ di̱t kanɛ kɛ pal lärkiɛn. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ githith ni kanɛ kɛ pal lärkiɛn ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ji̱n naŋ mi nan ci Kuoth ɛ kam ji̱ bi lɛr. Kä kuɛ master bi nuɔ̱ɔ̱r luäk kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ci Kuoth ɛ kam ji̱. Ɛ bi lɛr ɛ tiɛ kä du nuɔ̱ɔ̱r luäk kɛ jɛ. Cäŋ jɛ kam ni dap dap ni. Cɛ kam ni ji̱ ɣöö ji̱n ɛ bi lɛr ni ji̱ lät ni. Lɛr ca kam ji̱ Kuoth ɛ bi master ɛ tiɛ ku lät ni. Ŋän cɛ kɔl ar example cɛ ŋɛ dan kɛ ŋä ŋän dɛn cɛ ɣöö liak ɣän rɔɔdɛ ŋa̱c ŋɔa lakin ŋän da̱a̱ ŋɔa. Cɛ li cɛ leny kɛ ŋäc ŋɔa ni nɔ. Ŋän la da̱a̱ ni ŋɔa bäth la guɛy ɛmɛ jiɛ mi dee tuɔɔrun bɛ da̱a̱ kään ɛ ben. Kä bɛ gui̱i̱n in jiɛ in dee ben ŋot ɛ kään ɛ cu puɔ̱nydɛ bɛ go̱r solution ko ŋa̱c jɛ bɛ ben puɔ̱nydä. Ko ram biɛ lat ni ŋän thil rat diɛn biɛ lat. Ciɛrɛ kɛ ma rua puanä la puanɛ bä puanɛ ŋän ma ka puath ram dee ŋä puɔ cɛ ŋän ni ciɛrɛ cɛ ŋän ni ŋä dee mɛ puɔ bä rɔ puɔ ni ŋän cɛ ŋän gar ya dee puɔ kɛn. Di jiɔt ŋä dee di ni di go take shower gat gua̱t di go̱r bi puɔ ca ŋä dee puɔ kɛn bä puɔ lam ŋän. Duɔl ri cɛ lap ji̱n. Kä duɔl a gui̱ mi an ci bi luɔ̱ŋ. Ŋän cɛ yɛ jiö mëë dan ɛ tuɔɔk jɛ lar yɛ example nyin kɔ cia kula naŋ jɛ nɔ la gui̱ jɛ ruac ni ŋä lɔr. Bia gui̱ video bi thaŋ wä pa̱ny ci wä ni piny daŋ ba bi go̱r ni ruac ni kä lakin lat ni yɛ ti thuɔɔk ti bia rɔ cieŋ kɛ yɛn wä rɔ cieŋ kɛl. Video ni kɛ ti cieŋ kɛl bi thaŋ kun ba dee kä jakä bä wä ni kɛn däk nyuur kɛ kä yɛn ŋuanä. Mi gui̱ kɛ gɔaa. Cɛ yɛ jiö mëë dan ni yɛn a mëë dan tuɔɔk jɛ kɛ githith. Ɛŋän ɛ bä la githith in pul ta̱a̱ luaak Kuɔth ɛŋän conductor. Ɛŋän conductor ram mi ŋäc ŋa gɔaa ŋän dee tɔaŋ ni ti kɔn cakɔ pieth kɛl jɛn thi ram mi kueth ŋa mɛ. Ram mi ŋäc ŋa gɔaa, mi ŋäc ŋa gɔaa, mi ŋäc ciandɛ gɔaa. Mɛn gat kɔ tekɛ ti ŋut tekɛ mɛ te pa̱ny te ci nɛ pieth kɛl. Mɛn ŋuan te kɔn te ci nɛ pieth kɛl, mɛ nyirɛ ci nɛ pieth kɛl. Ŋa̱ckɛ ŋa kɛn ŋän ciandɛ kɛl liw tɛ luaak Kuɔth. Tuɔɔk jɛ lap conductor. Ki̱di̱n. Jɛn ɛ kualɛ jiɔn yio̱w dan di̱t, dan di̱t, wurɛ mi dan di̱t, gua̱n di̱t nan. Ɛ jɛn di̱t ɛ mi kualɛ win nɛ ma, nɛ ɛ nuɔrä. Luee kui̱n diaal kä Sudan mi dan te na mi Sudan ɛ kɛl. Kɛ ɣöö ciandɛ kɛ liw tɛ luaak Kuɔth. Tuɔɔk jɛ lap conductor, musician, di la panan fa yobri gona panan di wɛr la panan. Cɛ la comedy. Luaak Kuɔth la lɛ ne comedian. Tuɔɔk jiɛn from today mi kɛ la tuɔɔk la kuɔr ŋuanɛ. Leadership tuɔɔk jɛ ɛ kuɛyɛ tuɔɔk la kuɔr ŋuanɛ. Kä Catholic. From kuɔr ŋuanɛ tuɔɔk la kuɔr tuɔɔk kɛ lejna tanfizi le shabab Katholiki bi Sudan. Tuɔɔk te thin ŋa ram mi muhim di lejna mi kua ŋuan jɛ la rɛny. Ɛn wä ba ŋuan rɛny kä Catholic. Cuɔ wä ti thi̱n. Gat tia thi̱n tia ŋot tëëk na John, na Mohammed John Silverio mi te kä Jubɛ. Ŋa̱c ŋä kɛ na gal marɛ fɛ ca kucɛ kɛn. Maulana John Silverio mi lɛ kä kumɛ te fany ŋa̱c ŋä kɛn. Wurin cɔal lɛ garɛ mɛ, jɛn a thi̱n, Andrea Minalla mi kä media kä South Sudan ja thi̱n a rɛ fany. Tinɛ kɛl kɔn ŋuan kɛl medan gat in ŋuan tinɛ kɛl medan. Tuɔɔk jɛ ŋä ra luaak Kuɔth. Cuɔ wä bä bo luaak Kuɔth bä la gisis. Cuɔ ŋa kam raar maar. Cuɛ ruac ni kɛ cuɛ wiɛn ni nhiam wur min cɔal lɛ wur ti tëëk ti fac min cɔal lɛ Ziber Wakɔ yɛ wiɛn ni wur cuɔ ŋa lony. Ca ŋa moc ni duel, ca ŋa moc ni kɛ kol. Kä Shambat la wä na thin kä dirɛ kä theology. Cuɔ ŋa ni raar. Kuɛyä thun ni ŋän kɛ car Sudani dee tuɔk ni mɛ kuɛyä. Tɛ fac dee la bishop. Mɛ cɛ tuɔk Catholic ni mɛ dan tath tɛ fac dee la bishop ɛn tɛ di mɛ. Garä kɔ diaal ni ila bishop ni. Mëë cɛ ŋɔ kam raar. Cuɔ jiɛ luaak Kuɔth, cuɔ jiɛ, cuɔ ŋot, kua kim la luaak Kuɔth, cuɔ la mubashir. Mëë ben mɛr kɛmɛ cɛ wee bɛ continue ruac Kuɔth. Kɛ Kuoth mɛ kɛrɛ ji̱ mɛ cɛ i̱ jakä wee bi la mubashir. Duɔr cɛŋ kuɔ jɛ ciɛ bi cuɔ gueth jɛ ciɛ mi cɛ ji̱ mɛ a thin. Mi wi̱i̱ Kuɔth thin bi na mɔc macakɛl na. Kɛ bi rɔ mɔc kɛ macakɛl na. Cuɔ mëë cɛ bɛ guic cuɔ bɛ ben ŋä mɛr kɛmɛ cuɔ bɛ nyɔn kɛ go̱o̱r bä kɔ thin. Ŋäni mëë dan ca kɔ pen ŋä maar pany ci maar thil bä kɔ thil am ŋän den. Kɔ cɛ ku tɛk garar. Mëë dan ca maar ɛ disappoint kɔ cɛ ŋä peace. Tɛ pany ca ku tɛk garar. Mɔ ŋäni ba jɛ bä kɔ nɔ. Ca wä kuën ŋä gɔaa gisis mi di̱i̱t mi ci thuɔk gisis mɔ mi ŋi̱i̱ni jɛn kä university. Wa kä Grace University. Mi kua wur nan la ruac kä social media, nɛn pastor nan la ruac kä social media, go̱rɛ cäŋ kɛl bia ti bi jɔt ɛn tɔŋ cɛ wä duel gɔrɔ theology. Ku la bɛɛkɛ go̱rɛ wä bi gɔrɔ kä kɛ go̱rɛ ruac kɛ jɛ. Wi̱i̱ cɔal ɛ James Kuajiɛn. Go̱o̱rɛ biɛ gɔ̱rä kɛ biɛ James Kuajiɛn Dɛŋ cɛ wä theology puc cɛ mär wä theology. Bɛ lar ji̱ bɛ jiö a jɛ ram mëë dee la pastor dee kɛ kulɛ bä te luaak kɛɛl kɔn jɛ. Kɛ kä Kuoth kärɛ ŋä mɛ bä la pastor. Cuɔ bɛ raar cuɔ naŋ ni theology. Cuɔ naŋ ni psychology, sorry. Hal dee na jiök kɔ cɛ tekɛ 3 years, cɛ gɔr theology, cɛ gɔr New Testament survey, Old Testament survey, hermeneutic, cɛ thuk kɛn diaal. Ci dhɔn ni 1 year dee la pastor, kɛ la bärɛ kuɔ kä pastor, no. Mëë cɛ jiɛ cɛ nyɛn, mëë cɛ nyuur kɛ yiëë kä cɛ Kuoth cɛ thiec, cɛ jiɛ ni ca cɔl ŋä Kuoth ɛ wä bä la pastor. Cä dee rɛny kɛ wi̱cä kɛ Kuoth tɛkɛ lɛr kɛ. Thin yɛ thin ya rɛny kɛn kä kɛ succeed. Ni ya rɛny kɛn, ya rɛny kɛn, ya rɛny ni thin bä la pastor, ci la la ni pastor, ku na kɛ, ni kɛ ruac ni ciaŋ ɛ pastor. Ca ciek kɛ wä pɛn, ca wä lan, ca wä lan ni nɛn nyin, ci ran jɔy la puɔ̱ny ni mi wee kɛ jɛ. Ci nyin kɛ ti jɛ la ti jɛ kɛ jɛ lɔc ni ci wä jɔy ni kɛn. Kä raan kä raan pastor kä luɔ̱ŋ kɛ bɛ continue. Cu jɔy ti, cu jɔy ni jiäkä ti kɔn ni dee kä ti dee ti jɛ la pastor. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nya ca ji̱ Kuoth tɛɛkɛ ti cɛ ti kärɛ kam ji̱ cu rɔ mathin. Ci dee la politician kä bi la pastor kä bi la dec kä bi la advisor kä bi la ɛŋɔt ɛ gar dee kɛ luɔ̱ŋ leni gar kɔn wärä. Moc rɔɔdu kɛ kɛl. Mi ci mɛ ni ruac Kuɔth, please kɛ ni ruac Kuɔth. Mi ci mɛ ni wun nɛ nɛ ji̱n bi la ram ma advisor bi cieŋ bi na luɔ̱ŋ kɛ ruec ruac na. Mi ci la ram ma cɛ kam wä dec te ni dec kɔn dec ri kɔn confuse. Kɛ kɔn mi muc nɛ kɔn confuse bi muc ko̱r confuse bi kɛ nɛ kɔn nɛ ti. Mɛ mi ruac yɛ mi aŋa thiec kɛn gat gat tuaŋ bakɔl bakɔ jiɔ lial jɛ kɛ lel in ca lel mi guey jɛ jɛn. Waya mi aŋa thiec kɛn piny bakɔ jiɔ gat tuaŋ cakɔ te ko̱r guey mɛn cakɔ te mɛn wakɔ lel bakɔ jiɔ kɛ guey jɛ te di. Bakɔ jiɔ kɔn guic nɛ dee nɛ ma lɛl dee kɔn bakɔ jiɔ kɛ lɛl ni mi guic yɛn ɛ. Kɛ woŋ in cɛ tɛyɛ kɛl piny mi guic yɛn lɛl jɛ. La tɛl lɔ jiɛn bakɔ jiɔ wiaa kɛ action in guic yɛn ɛ ŋän mi waya kamɛ action in tëë ŋä ŋän ta̱a̱ kä America mɛ wänɛ mɛ. Bä kam ni yɛ action in nan dɔŋ ci dee bolor kɛ yɛ. Ko dɔŋ na kɛn, dɔŋ na kɛn kui̱ cui̱dun mɛ jiɔ wiaa kɛ pek cam. And then cia kɛ bu jɛ ba mam jɔwdun. Kɛ dɔŋ na kɛn jɔwdun bɛ jiɔ kɛ nhiamdun. So yɛn ŋä yɛn mi nan ɛn bia luɔ̱ŋ kɛ lɛn piny thɔŋ mi bia jɛ lar kɛ guäc in guic yɛn kɛ jɛ. Nä duɔ muc nɛ yɛ kɛ yio̱w muc nyin lial mɛ nɛ kä yɛn wiaa nɛ nɛ kä yɛn cuɔrɛ nyin kɛ ciɛ nyaŋu kɛ ti nɛ nɛ kä ciɛ nyaŋu cuɔrɛ wä guäth mɛ nɛ kä yɛn. No, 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 no. Yɛn nɛnɛ riɛk nan bä kɛ yɛ. Tɛrɛ jɛ kɛ guɛy in guɛy yɛ jɛ. Nɛ kɔn kɛ guɛy in guɛy nɛ jɛ politically. Gara kɔn wä kɔn ca yɛn ca kɛ bi luny. Gara kɔn ti kɔn ca yɛn ca kɛ bi luny. Ko jɛn bɛ nyɔ lu yɛ gɔ ideology duŋ a bɛlɛ liɛr. Cɛ nɛ kɔn tin di̱t cɛ kɛ nääkɛ nɛ kɛ 70 nä. Ɛn wur in cua lɛ bo̱o̱th diɛw cɛ rɔ päl yal ɔrɔ kɛ nyin a bɛlɛ liɛr kɛ lär a bɛlɛ liɛr. Ɛn wur ëëdan mëë ba ga̱a̱c tut ba bɛ nä. Ideology a bɛ liɛr cɛ kam Gäräŋ wa mɔc nɛ cɛ practice ɛ Gäräŋ dɔɔr. Ideology duŋ a bɛlɛ liɛr Jiɛŋ born to rule, not to be ruled. Ɛ jɛn ideology mëë ca bä kueŋ Gäräŋ cɛ kɛ nɛ ŋa̱rä kɔn diaal di̱t diaal kä SPLA ko bi riŋ SPLA bɛ kulɛ fiör bɛ kulɛ jaŋ leadership duŋ SPLA. Bi fiör bɛ kulɛ jaŋ bɛ SPLA bɛ kulɛ duŋ ja̱a̱nä. Cɛ kä thuk ɛnä ŋa̱t ya mä kä na nyuɔn bany nä mä kä na cuɔ dɛɛŋ nä mä kä ŋa̱t di̱t diɛl wee wee cɛ kä thuk ɛnä. Ideology duŋ a bɛlɛ liɛr. Nɛ kɛ 70 nɛ cɛ nɛ kɔn di buɔ̱m buɔ̱m diaal cɛ kä thuk ɛnä. Ram mä nyuɔn ba ram mä ba luäŋ kɛ ko̱o̱k kɛ kuän kɛ guɔ̱r ba päl ram mä bum lɛbɛ ba nä. Ram mä nyuɔn mä guɛc kɛ ba yuth jɛ kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä ba päl ba ciöt nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ yuth takɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ideology mɔ mëë cɛ thuɔ̱k mëë ci Gäräŋ li̱w. Cɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti mɔ buɔ̱m lɛ yɛ kɛ thuk kɛ näk Gäräŋ. Ca bɛ nyɔk ɛ ka̱pɛ wur in cɔal i̱ Makuei Lueth. Te pany ruany ciɛ rɔn Salva rɔn ɛ Makuei Lueth. Ruany nɛmɛ ram ruany jɛ ideology duŋ a bɛlɛ liɛr ɛ Makuei Lueth. Mëë cɛ pɛn thi̱n ɛ Makuei Lueth, Makuei Lueth ka̱mɛ rɔ kumɛ kä mɛ ruac kɔnɛ. Mëë cɛ pɛn thi̱n ɛ Makuei Lueth. Näk ɛ kɛ ŋa̱rä kɔn di̱t diaal ti te kä politic. Mëë ca ŋa̱c kɛn dee ci te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n cuɔ dee cuɔ dä. Kɛ ba dee mɛ bi la jaŋ ba kulɛ form mɛ bi bo̱th ni gaat ja̱a̱n thi̱n ba kulɛ form. Cuɔ dee cuɔ dä cuɔ ko̱r wä tuɔ. Kɛ ba na kulɛ juɔc raar. Bi na rɔ kulɛ nyɔ luny jɔ bi na kulɛ pɛn kä lany in te piny. Bi kɔn thi ram mi del mɛ te nhiam. Gar kɔn del kɛ dee kɛ compete gar kiɛn in del. Kä politic. Ca kɛ na man a taŋ ginyɛ, ca kɛ na man a ŋa, ca kɛ na kɛ ni a gat a kɛ luɛŋ. Ca kɛ thun na kɛ ni mi nak kɛ ko̱r, mi nak kɛ mi luɛŋ kɛ luɛŋ kɛ. Mi ka luɛŋ kɛ ɣöö ba lɛl, ba luɛŋ, mi ka luɛŋ kɛ luɛŋ ba na. Cum ni kɛ ca kɛ yɛn. Ɛn gat kɔn ca yɛn, gat kɔn bum lefkiɛn. Gat kɔn ci lefkiɛn bum ciɛ par kol kɛn raar. Gat ti kɔn ca yɛn, ti kɔn ca yɛn kä a i̱ wok gat bum lefkiɛn, gat ti bum wi̱ciɛn, gat ti kɔn cär kɛ wä nuäär. Mi cia bi rɔ guɛy ruac wur mi cɔal a Puɔt Kaŋ mi ruac jɛ na kä Nasir jɛn wut. But mi ci bi rɔ guɛy ruac Gatwec Mai kɛn ruac Puɔt Kaŋ biɛ jiɛ. Ɛn wä Gatwec ruac jɛ lap ram mi ci dual mi ci rɔ surrender kä ja̱a̱ŋ mi bi rɔ guɛy Puɔt Kaŋ ruac jɛ lap wut mi mɔ wut Nasir. Mi jiök ji̱ Nasir ca Nasir yɛ dee kɔa. Cɛ lat nɔ a ka̱n yɛn. Guiy ca dee yɛn thi̱n nɔ ko cɛ jiök Nasir cɛ bi kɔa. Guiy ca dee yɛn thi̱n Puɔt Kaŋ nɔ. Palɛ wä yan jɛ ran a i̱ wä mɛ kueŋ jɛ thɔŋ mi nɛ wä cɛ lar ca Nasir cɛ bi kɔa ca dee yɛn Puɔt Kaŋ. Duɔ̱ɔ̱p lam lo̱wɛ jɛ wä ga wäärä ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Lo̱wɛ jɛ wä ga wäärä ba kɛ cieŋ jiɛk. Ɛ ci ɛ ga wäärä kɔn ca rɔ ca nɔr kumɛ. Ca dee yɛn thi̱n ɛnɔ nɛ pur in cɔal ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ɛ yɛn ɛ yan kɛ kɛ ŋa̱rä kɛ ɣöö kɛn ɛ cikɛ wee tekɛ kɛ ji̱ riɛm ni a lɛl. Yan kɛ kɛ wan diak kɔn kuɛn kɛn ca lɛp yɛn ca ŋa̱c kɛ rɛ bum kɛ. Riek Machar cɛ riet kɛ dee kä Jubɛ ca dee yɛn di. Cɛ riet kɛ ni kä Jubɛ ca muc ram bum ram jiök na bä bi tëë kɛl ni kɛ Jubɛ ma bumɛ. Dee wä na dɔɔr ni dan dee wä go̱o̱r di la wa na dɔɔr lakin cɛ wä bɛ banɛ wä li̱w ni kɛl kɛn Jubɛ. Mëë ca ɣɔn kɛn dee na rɛ Jubɛ cuɛ kɛ dee na manɛ kuarkiɛn cuɔ na ni kä juey wan cuɛ riɛr ca ŋa̱c kɛn ca bi nyɔk tuk ko̱r kä Jubɛ. Ba käp ni ɛn ama ca bi nyɔk tuk ko̱r wanɛ tuɔk ko̱r bɛ la riɛk. Ko ca ɣɔn kɛ tuɔk kɛ jɛ ko̱r dee na rɛ Jubɛ cɛ kään cɛ nyan. Ca wä tɛm banɛ käm ni jɛ mɛ yɔal thalam banɛ bɛ yiɛn kɛ jɛ. Ca wä yiɛn kɛ mɛ yɔal thalam. Mɛ la nhɔk kɛ nuɔrä mɛ la yiɛn nuɔrä. That's why dɛn tɔaŋ ɛ nɛ̈nɛ mɛ ɛn tactic ni diaal from 1970 ti yuɔth kɛ ja̱a̱ŋ ka bɛlɛ liɛɛr. Ɛ kɛn kɔn in kualɛ ŋa̱r ti kualɛ guiy ni kɛ ɣöö this is kual luny ni kɛ. Kual luny ni kɛ. Luɔnyɛ ni kɛ kui̱ ɣöö go̱o̱r bia kual luny bia nɛn yɛn wärä yɛn ɣöö ti ca yɛn ni kɔn kɛ tin. Yuɔth kɛ ɣöö ba i̱ bɛ däk ni ciëndu. Yuɔth kɛ wä ba i̱ da̱ŋ ŋukä ja̱ŋ ɛn ɛ min mëë ram mä bum kä nuɔ̱ɔ̱rä mä cɛ jiɛ tɛɛ raar kɛ tɛɛ rɛy la go̱o̱rä wä därɛ dä. Mä ca yɛ ŋa̱c kɛn ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ba i̱ kuën nyal. Mä ca ŋa̱c kɛn ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ca i̱ luɔ̱ŋ kɛ jäk ɛ kɛn kä ji̱n gɔ̱ɔ̱r bum bum ba i̱ kuën nyal. Go̱o̱rä kɛ gɔ̱a̱r kɔn buɔ̱m buɔ̱m diaal. Manɛ mɛ kuac tuuni ca kuën ca kam nyi ja̱a̱n ɛ diaal. Ku ba i̱ kulɛ control. Mä yiɛn di mä yiɛn cikɛ la thuɔɔ wur in cɔal ɛ gaŋ. Gaŋ la liɛŋ ɛmɛ. Doctor Gaŋ mëë gɔ̱r thok nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kueŋ computer. Ca kuën nya jäŋä kɛ ɣöö bɛ thok ja̱a̱n bɛ kueŋ computer yɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl. Ca kuën nya jäŋä kɛ ɣöö bɛ thok ja̱a̱n bɛ kueŋ computer cä kɛ te kueŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä computer. Kɛ ɣöö nɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä ti gua̱a̱m ba kueŋ thok ja̱a̱n kä computer. Ci dueeri thok nuɔ̱ɔ̱rä kä computer. Cuɔ go̱rä kɛn ja̱a̱ŋ wur mɛ ci thok nuɔ̱ɔ̱rä kueŋ computer ɛ cɔal jɛ di. Ca wä cɔal Doctor Gaŋ. Ɛ wu nikä, ɛ wu lɔkä. Okay, go̱rä jɛ nya jäŋä mä gɔaa mä pɛl pɛl. Bɛ kulɛ kuɛn, kɛ ɣöö thok ja̱a̱n ba kulɛ nyɔk kueŋ computer, bi kulɛ computer thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö mëëdan mëë dee te computer thok nuɔ̱ɔ̱rä kärɔa. Te pa̱ny thok ja̱a̱n a cuɔrɛ ɛ Gaŋ. Kɛ ɣöö cɛ te ram ruacɛ thok rɛy, cɛ te ram ruacɛ kɛ ci luel jɔɔr rɛy duël. Lat dee yɛ thuɔɔk cikɛ, lat yɛ cikɛ jok. Kä ca muc ni ka attack, kä ca muc ni Gaŋ attack. Kä ca muc ni ka lat ni yɛ ti kɔ lat kɛ ja̱a̱ŋ plan ja̱a̱ŋ. Mi cɛ kään ca yɛ jek kɛ mɛmɛ. Ba ji̱ wä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mä bi dee diɛn ba go̱o̱r ji̱. Mä cɛ kään ka jek kɛ yio̱w. Ci mä ca bɛ rɔn bol jek kɛ yio̱w. Mi a bɛ rɔn ŋa̱c bɛ rɔn bum lɛ bɛ kɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ rɔn bum. Ca bɛ rɔn wä go̱o̱r kɛ duɔl ku mɔ jɛ yio̱w nuɔ̱ɔ̱rä a wä ti kam jɛ nuɔ̱ɔ̱rä kuanɛ kɛ dip mul ti kam jɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti. Banɛ nyɛ muc ni mi di̱i̱t mi ci banɛ wä mi yiëë kuɔn mi li banɛ wä nyɔk wä thokdɛ. Bɛ kula ruacɛ kɛ ciötdan. Ca bɛ rɔn bol ya luɔ̱ŋ ca thur puc. Wan kɛ ji̱ kɛ yio̱w. Wan kɛ ji̱ kɛ ciek. Kɛ ɣöö bɛ dun bɛ nyin kulɛ ŋa̱r ŋa̱r. Wan kɛ ji̱ kɛ everything. Ja̱ŋ mä cɛ but dee ŋa̱rɛ ŋa̱rɛ kɛ ji̱ kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. That's why Dɛn Tɔaŋ ko̱ ŋäcɛ jɛ ja̱ŋ ɛ gɔaa kä ŋäcɛ pɛl ja̱ŋ ɛ diaal kä la luɔc nɛ kä 1970 nɛ kä taasith a Jiɛŋ Council of Elders. Ni mëë tuɔkä jɛ kä Khartoum a Jiɛŋ Council of Elders a bɛ lɛ liɛɛr kä plan diɛ luŋu cä kɛ jɔlɔ kɛ ŋäc kɛn diaal kä cä kɛ ŋa̱c ma thokdiɛn kä cä kɛ ŋa̱c ma pɛlkiɛn cä kɛ lom a nyiëkiɛn go̱o̱r bɛ ŋa̱c kɛ gua̱n tɛ̈r ɔ mi ci wut biɛ ŋa̱c. Dipit wä dip kä jɛ bi wä ni rɛy tëë kɛnɛ biɛ kol ka gua̱n tɛ̈r ɛ ŋum lɛ rɛ. Ko language dɛ gua̱n tɛ̈r mi kui̱ gua̱n tɛ̈r. Mi kui̱ culture kui̱ gua̱n tɛ̈r. Mi kui̱ culture gua̱n tɛ̈r kui̱. Gua̱n tɛ̈r biɛ jɔl kɛ study. Ma kuan kɛ ti camɛ ma ti nhɔk biɛ kulɛ destroy. Ciɛ dee ma destroy ɛ kui̱ culture ɛ kui̱ mi camɛ kui̱ mi nhɔk ciɛ dee ma luɔ̱ŋ kɛ bɛ destroy. That's why kɛ am ni ci cam ni kuɔn kɛl. Kɛ am ni ci mi̱th guäth kɛl. Kɛ am ni ci jiɛl duɔ̱ɔ̱p kɛl. Lar kɛ jɛ ji̱ who kills you, who know you. Ci jiɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl, ci cam ni kuɔn kɛl, ci tɔy guäth kɛl. Bia wal yɛn kɛ mi ci ri ŋäc kä wä ci tekɛ ji̱ tɛ̈r ti pɛl pɛl bia rɔ wal yɛn kɛ, bia wal yɛn kɛ, bia wal yɛn kɛ cieŋ lɛl wä pɛn tëëdiɛn in the last minute. Ci nyin ku diaal ci ti kɔw ci kɛ implement. Dee ɣɔn kɛ yio̱w kɛn dee dɔk muc kɛ yio̱w cɛ kɛ nyan. Dɛn Tɔaŋ ba wadhifa dee, Dɛn Tɔaŋ ben walai wadhifa du ba ira gaw wadhifa du ca rep ka Tɔaŋ mi luny jɔ tɔt pany ba iba jaw ni ka dɛr tɛr ŋu ŋu. Buk ɛ kɛ juɔ̱ŋ ɛ pɛl kun ɛ wee ya käm ni ŋu ŋu bia ŋu dɔŋ ca go̱o̱r. Dɛn Tɔaŋ berɛ walai we will be your friend kɔn go̱o̱r dee ci nu ŋa̱c dee kɔ ben diɛn ba muɔŋ ba kɛ jɔ thil ŋa cɛŋ ladɛ. Te ja̱ŋ ni America ba yɔrɔ kä ŋa ŋa walai ŋän cɔalɛ ŋa ŋuin. You know me, ŋän your friend mɛ gɔaa lɔŋ la nhɔk mi tan ni kä Sudan mëëdan. Ŋän your friend address ciën bɛ jiɔ walai wa gɔaa jɛ bɛ kam ji̱ bro. Walai ya kɛ kɔn go̱n ɛ ɣöö dee ni man ciëdu bä ŋa cieŋ dee kɔ ben bä kɛ jiɔm. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te bä kɛ wi̱c te kɔn jɛl kɛl ja̱ŋ. Kä Tɔaŋ go̱o̱r ba ciëdu ŋa̱c walai dee kɔ ben cieŋ wa dee kɔ man di̱i̱t bä gɔl cieŋ bä jiɔ ɛ mɔ gɔaa jɛ bɛ nyuɔth cieŋ bro. Kɛ ŋa̱c jɛ mɔ a ciek. Mëë a ciek bɛ jiɛɛk kɛn Cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p nyi ja̱a̱n te thi̱n. Lat ni yɛ thuɔ̱k. I'm not joking. Lat ni yɛ ti kɔn in kuaŋä face sometime. Mëë ca duɔ̱ɔ̱p ŋa̱c ɛ kɛn cikɛ bi cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciw ciw ni cä kɛ ben nɛn ɛ wi̱i̱ ma kat ɛ kä. And then I have another plan B. Ruac ɛ yɛ takɛ plan B dä. Mëë cia ŋa̱c cikɛ cuŋ. Cikɛ cop ni rɛy kalä wur mi yal jɔɔk ta̱a̱ ɛ ŋäc ti lat ti. Cä lat ni baŋ lɔr. Wur yal jɔɔk ta̱a̱ ɛ ŋäc ɛ ŋäc gɔaa la ben ɛ cäŋ ɛ nɛn duel mɛ ca nyuth ni ŋäc jɛ. Mëë cia ŋa̱c wee cikɛ cuŋ. I did my plan B. I'm surviving. Guɛyɛnɛ. Cä guiyinɛ cä nyin kum ni ni guɛyɛnɛ. Mi a pal amin. Ba amin. Kuɛnɛ waadɛ mi tɛ thi̱n. La pal yɛn ɛ diɔk. Ca kuän naŋ wi̱i̱ lädä ca ma kuän nɛ ca ma kuän dä gua̱a̱ ci la wa kuän kɔ gas station gua̱a̱ kɔn a riath thi̱n ma kuän ca ma wa. Ko I do know ni wunɛ ni ɛn gua̱a̱ ciɛ kɔ thi̱n ŋa̱c jɛ ɣöö kä kɛ cop thi̱n ni ti kɔn diɛ ti diɛ ŋä follow kɛn. I'm very serious. I'm very serious kä I'm very careful. Kɛ tëk dä ko ŋa̱c jɛ la̱t kä nuɔrä mɛ ba ŋä go̱r kä ba ŋä go̱r kɛ nuɔr mɛ yiɛŋä. Ba ŋä set kɛ nuɔr mɛ ciɛŋä kɛ ba bɛ set nɛ cäŋ a ta̱thi̱n. I do know it. But I have to be careful. Have to be careful. A jɛ ni kualɛ kuën yɛ plan jäŋä. Cɛ go̱o̱r kɛ jiök, cɛ go̱o̱r kɛ ŋar, cɛ go̱o̱r kɛ niɛn, cɛ go̱o̱r kɛ wun nɛ bi pɛl ku ɛ bi kɛ te raar la bɛ mɛnɛ lɛl bɛ yɛ kulɛ yɛn wä duɔl ŋä yɛ bɛ mɛnɛ wä lɛl ba mɛ wä kɔ ka̱y mɛr jiök ba mɛ kɔ la jiön yɛ mɔyɛ ŋä mɛ bɛ cam. I do know what to do. Mɛ cɛ yɛ nyan yɛ nuɔra. Ɛn wä bia dun luä. Kä wä bia min lat dɛ bia liŋ. Bɛ tëdɛ bɛ mar Kuoth. Cä tëdun nyɔ go̱o̱r cä yɛ bi nyɔ jiök wala mɔyɛ ŋä mɛnɛ bia duɔl ŋä yɛ no. Bä tëdɛ bɛ mar Kuoth. Bä Kuoth bɛ thiec. Ko luɔ nuɔrä. Kuoth bä pal kɛ jɛ. Bɛ thiec Kuoth guɔdinä luɔ nuɔrä thimɛ go̱o̱r ni jɛ lam ŋän. Gɔaa. Gurun di cop ti ma yɛ guan a cop. Ni kualɛ ni bä dial ma cɛ guan a cop. Kɛ ŋun ti ka cam ti bɔ nyɔ cam run nyam thɔŋ mi tanä kä America mi. Kɛ ŋun ti ka cam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti bɔ nyɔ kɛ cam. Kä diɛŋ America ciek ma go̱o̱r nyi ŋa̱c go̱o̱r nyi diɛŋ la America ciek nyi nuɔrä ma ka thin. Kä ma nuɔrä ka thin diɛŋ la America ciek ma nyɛ jäŋ ɣöö nyɛ jäŋ jɛ bä wur kɛ jɛ nyɛ jäŋ bä wur kɔrɛ bɛ wä go̱o̱r ca dɛ mɛr jɛ ca ciek kɛn ti kɔn. Ciek a kɛl kɛl gɔaa ni ciek ma luth ji̱. Kä wek kɛ wuju a jɛn ciek. Ciek ciɛ wi̱i̱ a wee tɛk mi di̱i̱t ni kä di̱i̱t ni tɛk kui̱ mɛn ni kä tɛk wi̱i̱ ni kä tɛk ŋu. No, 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 it's not. Ciek na lät ka idea du kä bi ji̱ lua̱. Ɛ jalaf. Ɛ jɛ na li kullu rajul azim wara imra azim. Ɛn ɛ wur bumbum. Te kɔr kɛ cieŋ mi bumbum. Ko kɔru mi cɛ bum. Bi dap cieŋ bumbum ko jɛn cieŋ dap ji̱ kä jɛn cieŋ ni pith ji̱. Mi thil ni cieŋ ci wä jiɛ bi kuɛn ɔ ca yi dap cieŋ bumbum kä ca yi pith cieŋ bumbum. That mean cieŋ ni dap ji̱ bɛ wä bi buɔm. Kä cieŋ ni jɔak ji̱ ko bi buɔm bɛ yi luɛ. Jɛn kua lar kɛ ni wur bumbum. Te kɔr kɛ cieŋ bumbum. Kä mi wi̱i̱ cieŋ bumbum ji̱ muc ideas mi la lo̱c ji̱ kɛ carä. Mi ci nyɔk ni ji̱ luäk kɛ macakɛl nä luäk ni ji̱ kɛ carä kä ɣöö ji̱n nɛnɛ mi ciɛ lɛl di̱t gɔaa, nɛnɛ mi ciɛ lɛl di̱t gɔaa, nɛnɛ mi ciɛ lɛl di̱t gɔaa, nɛnɛ mi ca lɛl di̱t ci ran gɔaa, nɛnɛ mi ca lɛl ni cɛ wä ŋar ŋɔa ŋar ci gɔaa ji̱n wutɔ. Dhuruf tɛ ɛn raan, ɛn raan tɛkɛ dhuruf. Ɛn raan tɛkɛ dhuruf. Lakin rial kɛ ciek kä. Jɛn ɛ kualɛ jiön ɛmän Kampala ɛ ɣöö garɛ kä Juba cuckɛ, garɛ America mɛ cuckɛ. Ɛmän te kä Nairobi. Lɛr kɛ kä yio̱w kä America mɛ kɛnɛ Australia. Kä lɛr kɛ kä yio̱w ɛmän kä Juba. Naŋ kɛn kɛ wänä kɛn kɛ lap nä kɛ kɛ. Bɛ del wä yio̱w ti kɔn i̱ ca kam ji̱ cɔwdu ti kɔn i̱ ca kam ji̱ $300, ca kam ji̱ ci duɔth kɛ 200, bɛ del bi wä ji̱ nä kɛ lap. Ɛŋu ci kulɛ ni dädiɛn kɛ jɛ mɛ gɔaa di lanɛ airtime ma dhil kɔa ci te lar kɛ kinyɛ ni mɛ lar kɛ man kinyɛ ni lar kɛ airtime bakɛ kɔa. Ɛŋu ci lɛ ni wä ji̱n puɔ̱nydu bi rɔ moc kɛ thɔp liɛ mɛ tɔt kɛ bi rɔ moc kɛ guam bi ŋun da thuk inan di wä lä thin di ŋɔa kɔa thin ca ŋä ji̱n kia ŋä ji̱ ran thukdan. Di ŋu ci rɔ moc kɛ mi bi lar rɔ cɛ kɔ inɛ ma la yɛ ni. Ŋu ci rɔ moc kɛ mi bi lar rɔ kɛ kɛn yio̱w ti kɔn in kam kɛ ji̱ cɔwdu bɛ dhil bi naŋ ni kɛ club, club. Wi̱i̱ naŋ ni ŋuɛn ni kɛ kɛ naŋ kɛ club kɛ kɛ. Kɛ wä ni ji̱ ni club kɛ kɛ. Ɛŋu ci lät ni kɛ kɛ duɔrɔ. Kä ji̱n ɛŋu ci wä ji̱n kɛm kä Kenya mɔ kä Kampala yuk ti kɔn kuala jakä ji̱ wër kɛm. Bi wä lär kä cieŋ kä kɛm, lär kä duel mi gɔaa kɛm, bi duel mi gɔaa bi te kɛɛl kɛ naath. Ɛŋu ci wä ji̱n kɛm mɔ kä Kakum bi lär kä duel mi gɔaa kä Kakum bi moc kɛ solar bi tekɛ TV du. Bi gua̱a̱ TV kä biɛl bɛ bi na bɛ rɛy kɛ yio̱w. Ɛŋu ci lɛ ni jɛ mɔ bi cɔw ru kul luäk. Ɛŋu ci wä ni ji̱n kɛm kä bialɛ mɔ bi gua̱a̱ bi duɔr wä lɛl mi tɔt mɛ gua̱a̱ bi lar kɛ airtime kɛ bi duɔr kɛ bialɛ mɔ kɛ bi lar kɛ kɛm kä Arua mɔ kɛ wä bi kulɛ bi cɔw du tik cɔadu kul luɔr. Mɛ wä ni ji̱n club kɛ kɛ mɔ kä juɔr kɛ ji̱ cieŋ kɛ $300 kɛ pay kɛ $200 kɛ pay. Wä ni ji̱n $300 kɛ pay jur cieŋ kɛ 200. Ŋu ci ku wä ji̱n kɛ kɛm bi wä nyuurɔ. Bi rɔ lɛ ki cieŋ mi gɔaa yut kɔn kua jur cieŋ bi thɛ ba kɛ la jur cieŋ ba kam Kenya kɛ ba kam Uganda. Ɛŋu ci wä kɛm lɛ ki duel kɛ kɛm ya kam ji̱ free piny ya kam ji̱ free biɛl rɔ. Biɛl lɛ gɔaa duel mi gɔaa bi dhiŋ ki mi gɔaa mi tɔt mi gɔaa bi puɔr yɛn a gaat ku bia nyuur thi̱n guɛ yɛ TV dun free lɛ ri nyin ku free yut kɔn di kulɛ jur cieŋ. Kä Kenya kɛnɛ Uganda. Bikɛ ländɛ diɛn. Ci lar jɛ ana rol buny na. Ko mi gɔaa kɛ rol buny thilɛ pany wo. Mɛn kɔ thil rol buny mi yiro ko cieŋ ci kuɛ rol buny yiro ko cieŋ ci moc kɛ cieŋ ci lɛr kɛ cieŋ. Thilɛ cieŋ mi lɛr mi lɛr la wä na Adith ca päl wa Adith ci na tɛn ɛn Gambɛlɛ. Mi dhal a wä na Adith ba ŋa jor cieŋ ni kä Adith ba wä jor cieŋ ni kä nikä. Tɛ pany jor ran cieŋ Gambɛlɛ ko ni cieŋ Gambɛlɛ bi moc cieŋ bɛ nyuur thin bɛ kuɛndɛ cam kɛ na kɛɛl. Jɛn ca lo̱o̱ bär ko ca ku yɛn wä nɛ dhɔr wee kä di̱t. Kä wä na mä tɛth na. Jɛn ku ko̱r lɛ no̱o̱ŋ kä Gambɛlɛ mi lo̱k kɛ bär kɛ wä nɛ nuɔrä wä kɛ mä ku spend kua täth dhɔr. Ɛŋu cia wä lɛl ɔ kä Uganda mi gua̱a̱ ci wä thi̱n ɛŋu ci la wä gui̱n ni mi gɔaa dɛ mɔ. Egypt jɛ ci ji̱ kɛ lät ca ji̱ kɛ dɛ bɛl ko Egypt cɛ ni wä ni nɛ ɛ di wä di piny kɔ kɛ Egypt ca nhɔ ji̱ kɛ kɛm te na thi̱n kɛ Egypt mi nyuun na thi̱n thil kɛ. Juɔr kɛ ni cieŋ kɛ Egypt cɛ ta̱a̱ te ni America mɛ ta̱a̱ te kɛ Egypt ta̱a̱ te ni America mɛ thilɛ kɛm ya lɛ ni nɛ kɛm Junubin na kɛ kam ma kɛm thi̱n cɛ lo̱ Egypt ni wal ko bɛ na ko lɛ laat. Ŋäcni ɛn nɔnɔ duŋ Egypt cakɛ dee bɛlɛ ji̱ Egypt. But ji̱ Kampala teni kɛ kɛm teni kɛ piny mi a kam kɛ. Ji̱ Nairobi teni kɛ kɛm teni piny mi a kam kɛ. Yio̱w ti kɔn mi cam kɛ kɛm ni dee tekɛ business kɛ kɛm ni. Somalia tekɛ business tuɔcɛ kɛn kɛ kɛm ni bi kul wä Nairobi kɛ business. Wä ram mi tekɛ Somalia business mɛn mɛ ci rɔ koc cieŋ kɛ Nairobi. Ram mɔ business mɛn kä Nairobi mi ji̱ Somalia tekɛ business. Ci wä wä ni kɛn Somalia wä na Nairobi ba kɔ jor cieŋ nɔ. Tekɛ kɛm ni Somalia ni wä ran Nairobi kɛ wä ni ci la business mɛn. Kä cɛ piny jɔl ko̱o̱p mi jɛ ko̱o̱p gaat kɛ. Min dee lar yɛ, yɛ nuɔrä. Ɛ jɛn wä kɔn. Ŋän puɔ̱nydä, ŋän dɛŋ, bi ŋän luaak Kuoth. Thim mi nyɔk go̱r yɛ luaŋ, muɔ̱yɔ ŋä kɛ yow bä mɛ wä la̱t nɔ ko cia bi luɔ̱ŋ kɛ län ko yɛn. Nhɔk yɛn ni wä a duɔ̱r jɔak kɛ län ɛ raan. Bia kul bä wä duunda. Wä bia duɔ̱r bia tuɔɔk nɛ yɛn wä wä group bia lät thi̱n cia yɛ nhɔk. Thank you for help. Ɛ ram mi cieŋ luɔth, thank you for help. Kɛ this time bä wi̱cä bɛ riɛl Kuoth. Ku ŋa̱c rɔ ci do̱th ni gua̱a̱th mi tɔt kɔn ɛ kumä. Go̱r ŋäk kɛn lɔŋ ci do̱th ni gua̱a̱th tɔt kɔn ɛ kɛ bakɔ puɔt kɔn ɛ kɛ ŋa̱c jɛ. I'm working very hard ni anɛ kɛ nyin kɛ lat kɛ kɛn. Ku they come close to me, but I will be ba bärɛ nyɔt thir jɔw. Jɛn dee kueni baba jioni yien nɛ ni kɔn karɛ news karɛ kɛ liŋ. Tɛ̈t kɛnɛ gak kä Makal kɛ wun nɛ jiɔkɛ kɛ ba burä kiɛn ba kɛ naŋ ɛ garä. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ak, thank you man tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. So yɛn gak tɛ̈t kɛnɛ gak diɛw yɛ mi yɛ diɛw yɛ mi yɛ cɛ ya parɔ mi a bär ni ciötdɛ kɛ ya bär ni lɛdɛn mem. Tɛkɛ bär mi go̱r bɛ ba naŋ Juba thin liɛŋ liɛŋ a jɛ piny, but kär na la clear kä ŋa wä parɔ mi ca bär kär na la clear ŋotdɛ. Tɛ̈t tekɛ gak kä rɔ̱diɛn ko tɛ̈t kɔn ca rɔ kɔa ti kɔn ci la tɛ̈t weu ko cikɛ te tɛ̈t weu ɛn tɛ̈di kä cikɛ te tɛ̈t go̱r kɛ piny cɔl. Canɛ gɔw ɛn tɛ̈t piny ci tɛ̈t tekɛ tɛ̈t weu ci tɛ̈t tekɛ tɛ̈t piny cɔl. Ci wä lony kɛnɛ parɔ mi ca kɛ jakä tɛ̈t weu. And then cikɛ tekɛ tɛ̈t cɔl, cikɛ tekɛ tɛ̈t cɔl ti go̱r kɛ piny cɔl. Kɔn bɛ ta̱nɛ kɛ nuɔr weu kɛ nuɔr go̱r kɛ piny nuɔrä. Canɛ ku gɔw ɛn tɛ̈t piny ca kɔn mi nyɔ judɛ tɛ̈t. Ɛ kuɔnɛ kɔn thin ɛn ɔnɔ min tuɔɔk kä Makal. Ɛ min lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ jɛn cä kuën yɛ ca Riek Bim ca yiɛn. Ɛ kä ci Taban cɛ jiɛn cɛ wä Bentiu go̱o̱r bɛ buɔmdɛ Kui̱ Bentiu mɛ go̱r buɔm de bɛ wä rial kä cɛ gui̱ ni ɣöö ci te ni gaat many tuil ci te ni kɛn kɛ buɔm kä Bentiu. Kɛ luɔrɛ ca lo̱r ni gaat many tuil ni ŋuɛn go̱r ɣöö jɛn bi ba wä lo̱r kɛ luɔrɛ mɔ kä bɛ kumɛ Kiir kulɛ jiök ŋän ŋuɔ ta̱kɛ naath mi ca ŋä yiɛn kɛ gui̱ ni ɣöö ba yiɛn kɛ jɛn ben ŋuɛn jɔw kɛ dɔŋ dee bɛ yiɛn. Bɛ rɔ kulɛ wä moc kɛ na ba wä Taban tɛkɛ dee ni kä Taban tɛ ni nhɔkɛ jɛ kä Taban tɛkɛ tɛ gaat tɛ nuɔ̱ɔ̱ri nhɔkɛ jɛ mi ca Taban ca yiɛn dee na nyi kɛ gaat diaal bä kɛ thuk kɛ yiɛn. Cuɔrɛ guic ni ɣöö bi ram la guic rɔ yiɛn ɛ yiɛn ɛ Riek Machar ɛ ni cäŋ nɛ na wuri ala kun puɔ̱ny ni ɛ yiɛn Riek Machar, Riek Machar bɛ te luaak guic kɛ ni jɛ kɛ Riek Machar mɛ nɛn kɛn ba kɛ yiɛn. La guic ni ɣöö ni kumɛ Kiir mi ci jak bi rɔ na wuri mi cɔal ɛ Lol Gatkuɔth ni walai ba yiɛn, ba yiɛn kɛ ganun, ɛ ganun lat yɛn ɛ bɛ yiɛn ba. Kɛ ganun jäŋ yiɛn ni nuɔrɛ bɛ yiɛn bɛ yiɛn nuɔrɛ kɔn tiarar. Bia rɔ wala mɛ ganun mɛ yɛn ni yɛn ni gat kɔn cɛ yɛn ci ku thuɔc ca ci ku thuɔc a ŋa̱c a kɛ yɛn but yɛn kɔn kɛn yɛn bɛ yɛn. Ta̱a̱ dan ci ta̱a̱ ram ci ram ca kuc lɛ mi liw cɛ thuɔc la mär ta̱a̱ lakin ci ram kin liw ŋäc bi liw di. Ŋäc jɛ bi ba thur bil kɛ bi na ŋu kɛ bi na ŋu ciɛ ŋäc. Dɔl ni gat kɔn ca yɛn ca kɛ yɛn. Lakin cin ba yɛn. Finally gat kɔn canɛ kɛ bi luɔŋ, canɛ kɛ bi luɔŋ kɛ wunɛ nɛ. A banɛ kɛ luny kɛ lɛp canɛ kɛ bi luɔŋ banɛ kɛ luny kɛ politic ca wä nɛ mɛrkɛ mɛ. Ci tini plan B duŋ mɛrkɛ mɛ thin lɛn plan B mɛrkɛ mɛ kɛn plan C kɛ plan A kɛ plan B kɛ C kɛ lɛn kɛn plan mɛrkɛ mɛ tɛ yɛ kuinɛ kɛ guathkiɛn. Cɛ jiɔ mɛrkɛ mɛ tɛ kɛ plan kɛ ti lɛlɛ. Bi ruɛt yɛn nuɔrä cɛ la lär yɛn nuɔrä bi ruɛt tɛ plan ti a bänä. Lär kɛ mɛrkɛ mɛ nyin mɛrkɛ mɛ kɛ nyin mɛrkɛ mɛ kɛ interest ni mɛrkɛ mɛ lakin interest du ji̱ nuɔrä luŋu. Mi wee ku ben ca dhɔ da̱a̱k kɛ wee ku ben a woc ca kumɛ ca woc. What is your interest as a Nuɔr? Jɛ lɛ dɛn tɔaŋ thin. Kä jɛ ni guɛyä kä jɛ ni guɛyä bä luɔ̱ŋ kɛ lɛnɛ bä wur thin kɔnɛ kuth nuɔrä. Kuth nuɔrä bä wur thin kɔnɛ jɛ bɛ la thiec ni ciaŋ bä pal ciaŋ bä jɛ kuth nuɔrä. Mucä kɛ buɔ̱m kɛ bä nyin nuɔrä bä kɛ la cä lɛnɛ nyin kä. Nyin kä ŋän kɛ nyin kä ŋa̱c lɛnɛ diɛn ba la nɛ nyin nuɔrä. Ba bi nyuur panyɛ pero niɛn ciɛ wä nhɔn ruac kä ciɛ wä nhɔn ba ŋuc. No, it's not. Ji̱ ram gui̱n dee tɔŋ lɛn ni ba gui̱ dee tɔŋ lɛn ni mɛnɛ dee tɔŋ no cɛ te thin. Ŋän la nɛ nyin nuɔrä. Go̱o̱n gaa nuɔrä bä kɛ bany example mi gɔaa. Duŋ a bɛ liɛr mɛ bɛ dä ɛn wayɛ dä ɛn wayɛ dä i̱ wee cuɔr bɛ dä duŋ a bɛ liɛr duŋ a bɛ liɛr bɛ dä. Plan a bɛ liɛr bɛ dä yɛn ŋän dee ŋän kɔn a bä wuthin. Cɛ i̱ bi jakɔ bɛ lär ti rɛy nuɔrä kɛɛliw bɛ lär guäth ti lär thin tɔ bat cɛ bi lär rɛy nuɔrä. Bɛ dä näk ëë ca näk ni gaat nuɔrä ca näk ni siasi nuɔrä bɛ cuɔ̱ŋ. Näk ëë ca näk ni kua̱r nuɔrä bɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k kä kua̱r ya yɛn ti thil ram ba nyɔk kɛ yin kä thil ram ba nyɔk kɛ näk lɔɔrä sakit. Ɛ ja̱ŋ thil ram ba nyɔk kɛ mer raar mɛ kuäär mɛ nhɔw nuɔrä ba nyɔk kɛ mer ba wä yɛn cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk ci thuɔ̱k ni gaat ya yɛn. Ci thuɔ̱k ni gaat ya yɛn. Kɔn canɛ dee cɛ kɛ di̱t ti kɔn la thɔl kɛ ca bakɛ kɛ kɛɛl ba kulɛ yɛn kɛ ca bakɛ kɛɛl no. Kɔn nen nɛ kɛ car nɛ. Mi ci ram bi pɛn thi̱n ci dee kɔn bi pɛn thi̱n. Mi ci ram pɛn thi̱n cu go̱r banɛ pɛn thi̱n kɔn diaal no banɛ jɛl banɛ lɛ gɔl. Mi ci gat 70s cikɛ pɛn thi̱n, ci gat 80s cikɛ pɛn thi̱n, ci gat 90s cikɛ pɛn thi̱n, ci gat 2000 cikɛ pɛn thi̱n. Gat kɔn nɛy ti tanɛ kä 2005 ti kä 2006 ti lian jɛ lɛ wi̱c. Lian jɛ lɛ wi̱c banɛ wi̱c solution. Kä solution ni ban lanɛ jɛ lɛ rɛ kɔn. Banɛ di̱t kiɛn ja̱a̱ŋ. Banɛ go̱rä banɛ kɛ lɛl cierä kɛ di̱t kɔn. Ma lia̱a̱ liɛwnɛ. Kä ma gagaknɛ. Kä ma miɛth miɛthnɛ. Ma la̱a̱c ni yɛ cuɔw thɔth la̱a̱c ni yɛ cuɔw. Ma da̱a̱nɛ jɛ thɔth thɔth da̱a̱nɛ jɛ. A jɛn plan ni naan ni ta̱a̱ rɛydɛ kä bä te thi̱n manɛ cɛ ŋɔ cɛ waŋdä kumɔ. Mi la yɛn jɛ cuwä in South Sudan ca lar kɛn ja̱a̱ŋ kɔ la yɛ kɛ tha̱a̱ŋ nɛ cuwä kɛn in kuän banɛ jɛ la cuwä kɔn diaal. Mi ca wä cam ni jɛ banɛ cam kɔn diaal, ca wä kɔan ni jɛ banɛ kɔa, da̱a̱n ni jɛ banɛ da̱. Mɔth banɛ ca go̱r kɛn ja̱a̱ŋ mɔ kɛ thɔm ca go̱r kɛn ja̱a̱ŋ ma lial ni jɛ. Mɛ nä na rɔ̱dan. Ca nɛ kɔn bi nä kɛ wal tuɔm kä hotel, banɛ kɛ tuɔm bä ja̱a̱ŋ, banɛ nä hotel bä, kä banɛ kɛ tuɔm bä. Bar kɛ nɛ kɔn banɛ kɛ bar bä ja̱a̱ŋ. Tekɛ unknown gunmen, bar mi kɛ unknown gunmen. Tekɛ unknown women, ban tekɛ unknown women. Tekɛ kɛ wä cam kɛ yio̱w, banɛ yio̱w cam. Naŋ kɛ yio̱w raar, banɛ yio̱w naŋ raar. Mɔ lɛl kɛ kɛn banɛ jɛ lɛl ko̱ dhɔr dhɔran kɔn diaal. Da̱a̱n ni jɛ dhɔr banɛ lɛ wä bi ram kɛ ŋɛdɛ. Kamɛ ka̱n dee wi̱c muɔ̱ɔ̱nɔ la̱a̱c ni cuɔ̱w kɔn diaal. Kamɛ ka̱n dee kɛn ja̱a̱ŋ la̱a̱c ni cuɔ̱w thok ja̱a̱n cɛ dee mat bä nhial ta̱a̱ tëëk ŋän dee tɔ̱a̱ŋ mɛ. Thok ja̱a̱nä, mark my word, cia dee mɛ nini bɛ ben nhial ta̱a̱ tëŋ in ja̱a̱ŋ bɛ da bɛ ɛ bi nɛ dee kɔn kɛ ja̱a̱ŋ ba kɔ la cuɔ̱ɔ̱ŋ South Sudan bɛ yɛr bi ram wä nɛ ŋɛdɛ. South Sudan bi ram ruacni ciënɛ mɛ ji̱ kuɔ ji̱ bɛ pɛn thi̱n kɛ ruɔ̱n wal bi ram ruacni kɛ thok, bi ram ruacni kɛ thok dee ciëndɛ. Thilɛ thok mi kuɔk kɛ naath ca nɛ thuk kok ja̱a̱n. Ca nɛ thuk kok ja̱a̱n, thok ja̱a̱n ca kunɛ. Assassination ŋäcnɛ yɛ ba ŋi̱i̱n dhɔl mi kuec kɛn yɛ kɛn dhɔl ba ŋi̱i̱n dhɔl kɛ ɣöö ba kɛn na̱ŋ gat kɔn te kɛɛl bä te kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ kä ba kɛn na̱ŋ ja̱a̱ŋ. Ɛn ma rɔth jäŋ bä ba lɛl ba eliminate. Elimination bɛ lɛt. A ji̱n cieŋ mi ti kɛɛl ja̱a̱ŋ bä ba nyɛr jiök ba eliminate. Cɛ rɛ kɛ ma gua̱a̱ bul nya di̱t thar ba kɔ go̱r cam bul nya di̱t thar ma jɛn ya jɛ ŋa̱rɛ ma nuɔrɛ ŋa̱r kɛn kä Kampala kä cia jɛ bul nya di̱t thar ŋa̱r na ŋa̱rɛ jɛ ba go̱r duɔ̱ɔ̱m bul nya di̱t thar cia dee ŋɔŋ na. Ma jɛn wuɔr bɛ lɛt, but bɛ lɛt la ka nuɔrä. Wuɔr gat rɛ jaŋ. Kä ma jɛn mɛ cɔrɔ nɛ a jɛn go̱r nɛ dɔŋ ɛ ŋɔm dɔŋ ba go̱r ca bä. Ca bi lɛ cɔl jɛ ŋɔm dɔŋ ba go̱r ca. Ba wä cɔl ŋɔm tuɔk bɛ tuɔk lɛ ŋɔm ba jakɔ bɛ wä ma kan thin ba jakɔ bɛ wä mi wa lɛ lɛ kɛn raan mi cia go̱r cia go̱r ca la rɛ nhiamdun. Cuɔrɛ go̱r ni wä bia gak kɛ jɛ. Cuɔr go̱r bia gak jɛ ŋä yieen tɛk kɛ buɔ̱m go̱r duɔ̱m bia muc ni jɛ bia cuɔt ni jɛ bɛ wä. Ciɛ nyɛ bi na, ciɛ nyɛ bi na piɛn wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ci na cuŋ kɛ wä ci ram mɛ di jiɛn nɛn dee tɔŋ walɛ mɛ a but ba ŋän lɛl kɛn ja̱ŋ walɛ ma dee da pa̱m bi ran ɛmɛ dee ŋän lɛl kɛn ja̱ŋ mɛ warɔ dɔ päl kɛ wä nɛ gal cä tin nɛ wä nɛ ŋän tak gua̱n tɛɛr ma dee ŋän a kɛn ɛ cɛ easy ɛ la diɛn. Kä cuɔ̱ndiɛn kɛ go̱r kɛ bikɛ survive ja̱ŋ. Cɛ dueriɛn ja̱a̱ŋ mi ca̱ŋ ben te pany go̱r ba ŋä nä kɛn ba bärɛ pal ba ŋä nä kɛ biaŋä pal wä ja̱a̱ŋ ba ŋä lär jiäk kɛn cɛ dueriɛn ja̱a̱ŋ ku kɛn go̱r bikɛ survive. Kɔn bä go̱r ban survive banɛ ja̱a̱ŋ lär jiäk bä kɛ wä kɔn banɛ survive. Ɛŋu ba lä ni kɔn jiäk ni ciaŋ la wen kɔn ɛ cɛ rɛ gaat ɛ ja̱a̱ŋ ko duey mi nan ɛ ca kɔn nä na guer mɛnɛ ɛ ya nɛ kɔ ko nä ɛ bi la dɛt ni kɔn kɛ wen ciaŋ canɛ jɛ nä garam ni kɔn. Cɛ bɛy dee jek. Ëë ca maar nä, ëë ca gua̱a̱n nä, ëë ca gua̱a̱n lɛn nä, ëë ca cieŋ wacdä nä. Rest in peace ni ciaŋ ŋu, rest in peace pee dan, cɛ rest in peace pee diɛn ja̱ ŋu ŋu. Kac lɔrä. Bɛ rest in peace pee diɛn ŋä dɛŋ mɛ cɛ lar yɛ mɛ. Kuoth nuɔrä bɛ ŋä luä. I̱ mal kɔth bɛ tɛkɛ kɛɛl.